Мы в эфире. Ассаламу алейкум. Буьйса дика йойла массеран, тахана вайн 5-гӀа март бу, 2023-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан ву, канал Аслан Арцуев, Human Rights Center Ичкерия. Нийса ца яьссина иза. И TikTok чохь ду вай, Дала мукъалахь. Тахана вайн 21 сахьт хан яьлла, Берлин хенца 21 сахьта, 23 сахьта Нохчийчуьра хенца яьлла. Тахана хӀара сайн канал цӀе хуьйцуш еха йолу дела. Хийца а волавелла. И элпаш дац, уьш нийса ца хӀоттина-кх ас, юха а сигӀа лой, иштта гӀалат даьккхина-кх ас. Так, валлахь, иза хийца йиш яц, шин кӀирнах цкъа бен ду, я масийтта кӀирнах цкъа бен хийца йиш яц иштта. Ну, бывает, ден, бывает. Массеран ша верг чу мел вогӀучун марша вогӀийла, ва алейкум ассалам, массаьрга а. Адам, Аслан, Хьамзат, Мавидин, Довиле, ша верг а, так, кху чохь верг а, вай TikTok чохь ю шуна, YouTube чохь ю шуна, вай юьйцу эфир. Вайнах, ва алейкум салам, Марак, Локко, Шишани, и все остальные. Мустан, ша верг а марша могуша догӀийла шу. Георгий, маршалла хуьлда, леди, всех приветствую, да. Так, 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 да. ТӀаккха вай дӀадуьйлалуш яха, аса вайна Украинехь долу хьал жима довзийтар ду вай, основной хьа вай довза дезаш долу хьал. ГӀаьскхи, муьжги. Ва атар ду, иза вай хӀинца вайна довзийтар ду. Так, стем. Таханлерчу денна, 5-гӀачу денна, март месяц, 2023-гӀа шо, 930 гӀаьскхи вийна шуна. 1000 герга гӀаьскхи вийна шуна. Пхиъ танк йогӀийна, исс боевой бронированный машен йогӀийна, 12 артиллерийский система йогӀийна, цхьаъ РСЗО йогӀийна, цхьаъ антиаиркрафт йогӀийна, пхиъ БПЛА оперативно-тактического уровня йогӀийна, 10 автомобильный техник и цистерна йогӀийна, шиъ специальный техник йогӀийна. Слава Украине, эр ду-кх вай, слава ЗСУ, эр ду вай. Иштта сообщенеш ю, тӀемаш чӀогӀа луьра бу тахана шуна ма-гарра, селхана хиллачул а, сомара хиллачул а, полтора раза алсам. ГӀаьскхи потеряш ю, тӀаккха украинчий ю потеряш. Короче говоря, дикка мощный тӀом бу. Но и тӀом хӀинца хила ма-беззара бац. ХӀинца хир болчуьнга хьаьжна, цхьа гарехь. Украина тӀетаьӀӀана кечлуш ю, Украине тахана дукха герз ду польский портехь. Тахана ду дац, тахана ду аьлла чудиллина ду и сурт. И дин порт дӀалаьцна военной техники, танкаши, БМПши, Брэдли, там, ну и леопардши, грузовой машинши, ой, инзаре дукха хӀума ду-кх, и цхьа сурт ду, и хьан гойтуш дерг. Украина контрнаступление кечлуш ю. 5-гӀачу марта 95-го года при защите Бахмута мой брат стал шахидом. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Дала декъал войла иза вай дӀа мел ваханарг. Тахана Бахмутехь леташ бу цу хенахь, 95-й годехь, 28 шо хьалха. Бамутехь леташ бара, Бумтехь леташ бара. Дала гӀазот къобалдойла цу кӀентан. Массеран вай мел вийна волу зудчунна а, берийн а, вай мел дӀакхелхина волу стеган а Дала гӀазот къобалдойла церан, Дала декъал бойла уьш шаберш. Так, Вини Видивиц, ассаламу алейкум, суьйре дика йойла, ва алейкум ассалам. Ша верг а марша вогӀийла, Хамир, ша верг а марша вогӀийла. И муьжги просто дӀахьокхуш ю цара, чӀогӀа ю-кх Хамир. Инзаре чӀогӀа дӀахьокхуш ю. Маьхди ша верг а могуший, маьрший волу. Со хӀун аьлла гӀертара вайнах? Окху чохь, YouTube чохь болчаьрга, окху TikTok чохь болу сай модераторшка. Соьга тахана хӀу аьлли, хӀинца нах чу а буьйлуша, цхьа хӀу хатӀ доцурш яздеш, массо а ФСБ-но чу гӀоьхкуш шныреш ю-кх шайн. Уьш хьан чу йогӀуш хенахь, цара и хатӀ доцург яздеш, вай уьш сразу блокировать бо. TikTok-е а ду боху иза, YouTube-е а ду боху. Вай уьш блокировать беш хенахь, программа шен хьагойту, что контент не нравится людям, нахана и ца тов. ТӀаккха ахьа и блокировать беш хилча, хьан цаьрца конфликт юьгуьйту. Цундела цуьнан уровень понижать, охьайоккху цара. YouTube-ана хаа дийзар бакъдерг дийцича, хӀунда аьлча и соьга язъеш берш, дукхах берш, цу юкъа полезный идиоташ хир бу, но дукхах берш шайн никаш еш специально цу тӀехь болх беш болу нах бу. Но иза не различают они, видимо, не различают. Цундела мел чӀогӀа вайн хала далахь а, уьш пока банить ца беш, тӀаккха вай фиксировать бо, запись йо дуьйцуш дерг. Никаш бен яц, конечно же, но кхечанхьа дияс я цу никаш царна цхьацца хӀума язъеш, хьан гуча а бойр бу, болуш берш. Ну, банить ца беш хьовсийша вай. Дуй, неприятно вайна и дала цара яздеш долу хӀумаш дац, цхьацца долу хӀумаш. Но с другой стороны, цара и хӀумаш мел яздо, цара шаьш блокировать дича а царна пайда хуьлу-кх цунах доцца аьлча дац. Цундела давайте, ден, цхьа вообще генаваьлларг сацийр вой, хӀинца ша ве генавер ма вуй уьш. ХӀинца стрим йолуш хьан чу а богӀур бу уьш, как обычно, дац, цундела хӀора ду вай. Так, керла чу мел веанчуьрга, ассаламу алайкум боху шуьга, марша догӀийла боху шуьга, ва алайкум салам боху шуьга, массаьрга. Так. И поехали, ден. Чатик хьажа аьтту бац тахана, всё внимание сегодня у меня на Аслан. Мегар ду, леди, мегар ду. Так. Дочь, Хамзат и все остальных приветствую вас. Питер Вольф, ша верга, ва алейкум ассалам, марша догӀийла шо. Так, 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 вай бохуш дуьйцуш аша, шу муьлш ду да? Так, вай шу. Правда, что, так, вай шу а чу буьйцуш бу аша, Дела маршалла хуьлда. Мегар ду, ас кхайкхаш ниреш, уьш юьйшур яц шун комментареш, да, цо уже хаза дийца, ирча дийца, муха агӀо дийца буьйлла ваша. Но ваша хьан чу бийр бу шуна иштта. Поток хуьлу кхеран чу а бовлу, ву волу, атака йо, цул тӀаьхьа дӀабовлу шайн, йогӀу шайн порци, шайн тӀедиллина долу шайна, шайн эли буй, цара тӀедиллина долу декхар кхочуш а дой, дӀабоьлху уьш, короче. Аслан, Дела реза хуьлда, дика кӀант ву, Дела реза, Дала мукъалахь. Иштта кхин дика а вац шуна со. Дика хӀума ма мотталаш со юха. Соьгара дегӀа доккхуш, хьо дика ма варо, оьзда ма варо бохуш, тӀе вац шуна. Ассаламу алейкум, брат, как ты? Ва алейкум ассалам, Адил, марша вогӀийла, дика ву, Дала бу хастам. Аслан, дорогой брат, ты под защитой, ничего не волнуйся, мы с тобой до конца, и кто против, станет моего загнём. А дальше ты сам знаешь. Слава Украине, когда будет всё, Ичкерия. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Цхьа проблема яц, Адам, хӀинца со бахьана, со вара аьлла, цхьа нах, цхьа хӀара элар, важа элар аьлла, дов даккхий, переписки вступить дай, дойни ма гӀолаш. Ас бакъала дегӀар до шуьга. Кхузахь ша дерг а под контролем ду шуна. Цаьрга далуш дерг а хӀара ду шуна. Кху чу хӀара хӀумаш язъярий, кхерамаш тийсарий бе. Суна хӀара кхерамаш туьйса, со хӀара болх болабо волавелча дуьйна да. ХӀара суна хӀорш туьйсуш бу шуна кхара. Ша дерг а и дийца дуьйцуш. Цкъа цхьаъ хьа а веана, дуьхьа-дуьхьал а хӀоьттина, со ву хӀара хьоьгара аьлла, соьга жоп деха ваьхьна вац шуна уьш. Цхьа а цхьаъ, потому что уьш преступникаш бу. Уьш цхьа а цӀано яхьаш, шаьш туьйлар долуш дов дахьаш бохуш бац уьш. Это дукхахберш цӀа а бу, Россия а бу, оккупированный Нохчийчохь а бу. Цундела, цундела цхьанна провокаци поддаваться ма дийлаш. Шун цхьаннен цхьаъ хуьлий, со бахьанехь хуьлийла, иштта хуьлийла, цхьа слово за слово хуьлийла, вай гӀуллакхана зе ду шуна иза. Суна зе ду шуна иза, шун цхьаннен цхьаъ хила, я аша цхьаннен цхьаъ да, дац. Дан дезаш дерг вай дийр ду шуна, уьш гӀо, как обычно, ас дегӀа а доьху, кета язда а доьху, митинге дуьйла олий доьху, перевод де олий доьху, цундела ас уьшаг ас доьхур ду шуна, сан кхин дегӀа вай. Единомышленник вег вел волуш ву, воцург воцуш ву. Вай вовшах ца дехча, кхин са дегӀа вац шуна. Дела воцург, вай нохчийн къам доцург. Вайна гӀо дан саг а вац, ну, ду механизмаш ю, цхьацца правовой система ю, цхьа пачхьалкх Ӏаш ма дуй вай. А пока так всё отлично работает. Так, друзья, ассаламу алейкум, Асан. Дал, ва алейкум салам, дика ву, дика ву, нохча, нохча. Катархо ледара ца хилла цкъа, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Хьо катархо хир ву? Вай цхьаъ цӀа доьрзур дуй кеста? Валла, Адал, дика хаттар ду ахь деш дерг. Окху шарахь Дала мукъалахь цӀа дерзар сатуьйсуш ма ву, вай ша верг санна. Амма Байден бохуш цхьа президент ву американский. Цо пхи шо бохуш цхьа къамел багарделира цуьнан. Иза цуьнан как раз тхан цхьа шо хӀинца йолу хан президентский дӀаяьлла ю, цул тӀаьхьа кхин президент ван кхин деа шарахь. Хилча как раз пхи шо хуьлу кхин шен второй президентский срок дӀаяллалц ша хир вуй теша бохуш цхьа иштта къамел. Со кхетарехь ду-кх, со нийса ца кхета йиш ю. Суна хьахетарехь кхин пхеа шаранга далур ду бохуш иштта цхьа къамел хеза, надеждаш. Вай, надежда умирает последняя, олу вай, пхи шо дала, 50 Дудаев, 50 шо аьллера вайга, 94-чу, 15-чу шарахь, 94-й, 5-й года. Цул тӀаьхьа 28 шо даьлла, кхин 22 шарахь, Джохарс бохург ша дерг а кхочуш хир ду, тӀаккха кхин цхьа 22 шарахь хилча, вай дан хӀума дац. Са тхан окху шарахь туьйсу, например, чӀогӀа дог йовхо ю, са а туьйсу, со ша дерг а шайн ден мери Россия дӀа а юьйцуш. Капитуляция еш, хӀинца Украина мощный контрнаступление йийр ю, цо мел йийр ю ца хаьа вайна, эскарий чу тоттуш дерг хьагарехь дац, хьа ца дуьйцуш ма дуй, дукха хӀумаш къайладохуш. Инзаре долчух тера ду цигахь, хӀунда аьлча цхьа затишье а хӀутту. ТӀаккха гӀаьскхи цунна дуьхьало еш бу, просто ас, не просто иштта гӀур ду вай дац аьлча-м, Адел, нийса хир дацаре, цундела сайна хӀунда хета, ас вайга дӀа ца дийцича, да, цундела со а вац, шайха а вац со, вай шу санна саг вай цхьа шу тера, шу санна саг ву со тоже цӀа вахала лууш дуй, са а туьйсуш. Цундела вай са карахь шу чул баш, я хӀума дац, ма дара вай дийцича дуй. Вай нохчийн къомехь хӀумма карахь пока дац. Цундела, короче говоря, чӀогӀа наступление йина, гӀаьскхи гӀарчӀаьлла юхатаӀа бахь, уьш церан капитуляция, посыпется олу цунах, бывает такое, контрнаступление еш хенахь, фронт сыпется, паника йоло, сдаваться дан буьйлало, и всё. Уже дӀайоло домино санна дуй, до Москвы. Цундела цу хӀуманна чӀогӀа сатуьйсу, хӀунда аьлча гӀаьскхи вайна бойзу, гӀаьскхи дух яа яц, вай первый тӀамехь ийшинарг гӀаьскхи духхица ийшина дара шуна, вай автоматий, гранатомётий, ас айса дера олий. ТӀаккха тӀам тӀехь главныйнаг дух ю, хьоьгахь дуккха герза хилча, дуккха танкаш хилча, кеманаш хилча, дух мел уггара хӀума йоцу хӀумане чӀогӀа хуьлу. И хьоьгахь ца хилча, хьан дух хӀума йоцу хӀумане дӀайолу. А вайчара и шадерг доцучехьа, и ша долчеран дух чӀогӀа гайтина, просто самый главныйнаг ю тӀам тӀехь дух. Самый главныйнаг. И дух а цара, вайчара гайта гайтина, иштта ийшина бара кхойуш дац. Ну, ийшина тоже, фактически иштта кхин чӀогӀа однозначно дац кхара, шадолу хӀума дац. Цундела вай сатуьйсу-кх окху шарахь хилар. Единственное, хӀинца дӀа ойла йича, вай кхузахь йолу ситуацин хьан чудетташ ахчанаш ду бохуш къамелаш хеза кхуза Европе. Там активность КГБ, ФСБ структура серьёзный ю, серьёзный боху ду, мощный ю, чӀогӀа ю, ницкъ болуш ю, боьха ю, кхин ша хила йиш йоцуш боьха ю, и боьхалла бу цхьа ницкъ цуьнан, да, потому что обезоруживать веш до того боьха ду, и родственникаш, кхиберш, честь, совесть, цхьа хӀума рамкаш йоцуш. Чисто сатанистский хӀума ю. Цундела хӀун хир ду, муха хир ду, вайна ца хаьа, вай организоваться дан деза. Вай задача, кхетам болу нах буй, молодёжь, хьекъал долу нах, Организоваться дан деза, гӀиллакхех, оьздангаллица. Ни войной, ни тӀамца, ни в коем случае, тахана вай провокаци еш хилча а цунна поддаваться дан ца деза вай. Организоваться а дина, вай сообщество хила еза, вайна хьалхара къамел деш верг, нохчийн къомаца бала болуш, нохчийн къоман сагатдеш волу саг хила везаш ву. Дуй? Не тот, который вай мегар ду аьлла, ши бӀаьрг къевлина вай тӀехь дӀадуьйладелча, вай цхьанхьа я кхечу спецмероприятие юкъе доьккхина дӀакӀелкхуьссур ду, я кхечу цхьанхьа бердах кхуьссур ду, гӀазкхи кӀелара хьал ца довлийта. Цундела даже пхи шо хуьлу-кх, например, вай хьежа везаш, дика ву ду аьлла хета-кх суна. ГӀо дикам тахана хилча дара шадерг дӀадешаш, да, но вай организоваться а дина, гӀарчӀ аьлла вай дӀахӀиттадала делча, это было бы хорошо. Но если для этого надо ещё 5 лет, значит, 5 лет. Надо ещё 22 года, 50 ду да ас дийца ша тӀекхаьчна. Ну, значит, 22 года. Ну, вайн цхьа разница яц. Ну, и вай хийца а делла, вай цӀа дахча, цхьа атта хир дуй, я хӀара оцу тӀехь дӀадоьрзуш дуй. Всё, наступило, там, сказки чохь санна, наступит благоденствие, там, жили они, жили, там, и мударез наживали, и умерли в один день, бохуш дерг дуй. Иза хир дац шуна, надо пахать будет. Государство дӀахӀоттийначул тӀаьхьа провокацеш хир ю, питнаш хир ду, кхин а хир бу, гӀазкхи дӀабовлахь, кхиберш бойр бу. Дуьнен чохь ша долу къаьмнаша конкурировать деш ду. И сам процесс формирования нашего свободного общества, неподконтрольного фашистской России, это задача гражданского общества, это задача номер один ю вай. Юридически, правовой, массо а агӀо вай государство йолуш ю. Вай ваьш организоваться дичани, вайн юкъахь цхьа левый, правый разведкаша вайн тӀе влиять деш, вай къам юй, къам управлять деш. Цхьацца агӀо вайн хьан чу кхуьйсуш берш. Потому что цхьаммо аьлла боху, рабство начинается с молчания. Цкъа хьо дӀа а сацавой, тӀаккха веш ву хьо раб дуй, хьо цкъа вист ца хуьлуш, хьо хьайн бакъонаш йийца хьо волавеллачул тӀаьхьа, хьо уже раб вац, хьо уже бунтарь ву хьо, уже хьо дуьхьалваьлларг ву. Хьо вист а ца хуьлуш, Ӏаш хьайн тӀаккха долу хьуна тӀехь кегъеш долу дечиг кегда. Ну, вай атта цойца дац, цунах кху дуьнен чохь цхьа а къам дийна а ца дисана, вайн динарг динарг, я оккхо тӀамехь, я хьалха хилла йолу геноцидашка, я окху геноцид, я хьалха геноцидашка. Но всё не так плохо, да, всё у нас отлично, цхьа болу нах не отлично, вай кхуза Европехь болчеран гӀо дац. Цундела дикане сатуьйсу-кх вай. ЦӀахь болу, хӀинца вай дуккха гӀен дийцан ду иза, иштта хила дезаш ду и по сценарию развития событий. Россияна хӀинца Крым хьа а яьккхина, дӀа чу а бахана, Белгород чу а бахана украинцаш, да, цунна даже гӀаьскхи бовда мега и рассыпаться а деш, и оборона церан галъяьллачул тӀаьхьа. Уьш бовда болабеллачул тӀаьхьа, хӀинца Украина штурм еш хилча, цунна еш ю цара хӀинца Брянскехь йина провокаци шайн Беларусь йора. Брянскехь шайн кечлуш бу гӀаьскхи хӀинца украинцаш даьллашхьа чу бахкана кхоьруш шайн дац. Уьш бовда болабале, гӀаьскхаша репрессеш волийр ю, мораторий на смертный казнь отменить йийр ю, кхин а чӀогӀа чӀалуш ду шуна, но гӀаьскхи чохь дерг тӀаккха, соответственно, вай нохчи чохь долу хьал а. Иштта ситуация ю кхарш, ма-гар дац, ничего хорошего улицана пока хьагуш дац, хӀунда аьлча закрыться, но надежда сен ю, гӀаьскхи нах ца хиларе, уьш хӀумма ца хиларе ю. Вот, и они, если они начнут паник, щас сдаваться дан бойуш бу, они чӀогӀа дика хаьа царна, миллионами сдаваться деш. Цкъа дӀабуьйллой уьш сдаваться, совца а ца совцуш. Цундела это может просто произойти чудо. Но опять же, и чудо хуьлуш хилча, и цхьа миллионами сдаться а дина, всё, тӀом ца бо ша Ӏедалан дуьхьал бар охьайича, вай хила еза сообщество, вай хила еза гражданское общество. Вай хила веза, кадры решают всё, олу, вайн кадраш беза, вайн Ӏедал деза. Не кто-либо, со ву хӀара бохуш верг. Ни проходимцы, ни враги, ни ФСБ, ни ГРУ, ни КГБ. Нохчийн къомаца бала болу нах хила безаш бу. Нохчийн къоман хьал даккхош берш, хьал. Чтобы нас хӀара момент ю хӀара, хӀара дӀаер ю хӀара момент. Муьлхха Ӏедал хьадагӀа, вай Ӏедал дӀахӀуттий, всё, значит, у нас будет у всех, шадерг дика хир ду вай. МостагӀчун Ӏедал вай ду аьлла, мостагӀчун Ӏедал вай допустить дой, вай по-любому юха а бердах догӀуьйтур ду. И сразу догӀуьйтур вай, и цӀийгӀа делла, ва хӀун разница вайн бен да а дац аьлла, иштта цхьа хӀуманна тӀе тов ю вай. Просто хало ян ца лиъний, я рисковать дан ца лиъний, я цхьа хӀума хала ду, ну, хала ду реально, кхаъ ма ца хаьа, муха доьрзур ду, хӀун ду. Это приведёт к следующей трагедии. Причём вайна, вай нохчий гордиться вай деш дерг а, вай чӀогӀа дозалла деш дерг а, Советский Союзе Ӏаш а, Россия Ӏаш а, вай динарг вай ца дуьту, вай вовшен 100 шарахь, я 40 шарахь, 50 шарахь, масийтта бӀешерашкахь берий-берашка дӀа а кховдеш дац, чӀир ца юьтий, тоьа тӀера ца дуьтий, хӀара ца дой, важа ца дой бохуш цхьа хӀума ду. Вайна йина геноцид ю. Вай къоман йина геноцид ю. Массарна а дина ду. Просто хьо нохчи ву аьлла, даже цхьа деллаг а вуй, просто хьо нохчи ву аьлла, хьо вуьйш хила ву, просто хьо ца нисвелла царна тӀе. Цу и нах хьо нохчи ву аьлла бойуш. По праву рождения уничтожить веш ву нохчи. Та и уничтожить вай бинарш цхьа нах бу определённо, церан фамилеш ю, церан цӀераш ю, должность ю, цара мел вийнарг шадерг а хууш ду вай. И хаа хууша, и даа долуша, иза вай дита йиш йолуш хӀума дац. И вай дуьти, всё, вайн цкъа а деш ду иза. 100% история всегда даиманна хуьлуш ду и. Динарг дуьтуш дуй, юха и деш ду. Рецидив хуьлу олу цунах. И повтор обязательно хуьлуш ю. И динехь, и цунах дӀадекъа даже нисло хуьлуш, но уже шолгӀа дог ца до. ТӀаккха хӀинца момент ю, и момента вай лаца йиш ю. Вай лоцур а ю Дала мукъалахь. Верю, верю, дац, верю в вас, верю в чеченский народ, Дала мукъалахь. Аслан, Дала мукъалахь, шадерг а ма аллара, Дала мукъалахь, Адам, Дала мукъалахь. Цундела вай цӀа доьрзур ду Ӏадал, Дала мукъалахь. Так, аса комментарийш дӀалуьсту. Ва алейкум ассалам. Так, ваша хьан чу баьхкина. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Делан къинхетам сатуьйсур ду вай, вай карахь хӀума дац. Вай карахь ду. Делан къинхетаме вай сатийса деза, Делан къинхетам ца хилахь, вайга цхьа хӀума далур дац. Вай тахана деш цхьа хӀума дац, ма-дарра аьлча. Вай Ӏад Ӏаш ду наблюдать, причём вай не просто Ӏад Ӏаш ду, вай просто шадерг а гуш Ӏад Ӏаш ду вай. Это тоже, да, вай карахь ду, багара дош ала вай карахь ду. Рабство начинается с молчания. Вай дистхилар ду вай карахь, дац? Хала дала, муха дала, дистхилар ду. Делан къинхетамех вай тахана полностью мохк хьа а баьккхина, беговой дорожкаш, унижать, оскорблять, бой, шадерг а вай хьадеш лаьтташ, дан хӀума а доцуш, махкара нах а бохуш, просто Ӏедална дуьхьал дош аьлла, я Ӏедал белха ма дац, я Ӏедал ду лара а дезаш, ларда а дезаш, тӀехӀотта а везаш. ХӀара гӀазкхи Ӏедал ду хӀара, муьжги Ӏедал ду хӀара. Муьжги Ӏедална дуьхьал ваьчча, муьжги Ӏедал белха а тӀигал эккхича, на всех законных основаниях хьан йолу бакъо ю, муьжги Ӏедал волу белха уничтожить ван. Это разрешает любое международное право, шариат, ислам, Ӏадат, шариат, все разрешают это, все. Даже и Россия чу еана йолу Россия, она у себя это разрешает. Хьо цунна чу вагӀа, хьо тӀигал эккхийта, уничтожить ван и бакъо ю. Цундела и нах махкара бу, и ве а вуй. ТӀаккха цуьнан мел верг махкара воккху, ши цӀенош даггеш, ши бойуш, ши хӀарий важий леладеш, дан хӀума доцуш вай Ӏад Ӏаш ду. Конечно, вай карахь оцу хӀуманна дуьстича, вай постгеноцидный къам ду, вай карахь кӀезиг хӀума ду. Ну ду. А чем дальше, тем у нас больше ницкъ хуьлуш бу вай. ХӀунда аьлча Россия шен демире дӀайоьдуш ю, гӀура ю Дала мукъалахь. Цундела всё будет Ичкерия. Так, героям слава, слава Украине, героям слава. Вай, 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 Хьалхара къамелаш деш беш совцабина, къомо багах дайта. БогӀаг дайта деза любойчуьнга. Ва алейкум ассалам, Люцифер. Марнинг дадар. Ма Люцифер, и ма чӀогӀа салам дуьхьа луш, Люцифер, мила ву хьуна, дьявол вуй хьуна, шайтӀа дуй хьуна, Люцифер. Салам дуьхьа чу луш. Так, хьан ца вуьцу ас тӀаккха хьоьга, мегар дуй, ник хийцалц. Последнее время очень много ночью попадаются в эфирах. Спай Вилля, да, нохчий дукха бу эфиршкахь, хӀунда аьлча охьаховшабина шайн болх беш нохчий бу шуна, зарплата а луш, цу тӀехь шайн копейкаш йохуш, иштта цхьа шайн запустить дина йоккха тема ю шуна хӀара. Цундела дӀахойла шуна дац, шадерг иштта однозначно дац шуна. Ребель, хьо чу веанехь, хьуна ца хезнехь боху, хӀун ю хӀара, кху чохь хӀара яздеш берш блокировать вай беш бац шуна, хӀунда аьлча хӀара зудчо шайн балха ду, и тӀаккха ваша вай блокировать беш хилча, вай TikTok-ан, YouTube-ан, особенно TikTok чохь бу кхуьш дукхахберш, юкъе полезный идиоташ хир бу, но шаьш сотрудникаш ю шайн, цара аьлча, сотрудник аьлча цхьа бакъалла ца нах хуьлура царах, белхало бу-кх шайн гӀаскхашна тӀе болх беш, стукачиш юкъа дац аш цу чохь. Цундела уьш блокировать бича TikTok-ана хьагойту, что у нас, короче, негативный контент и нас не раскручивает. Цундела вай беш бац шуна уьш пока блокировать. Хьан язъяйта, хьан йийцийта дац. Ва алейкум ассалам. Единственное, кху чу яздеш царна отвечать дан мегар ду шуна, дуй? Не оскорбительно, а аргументированно. Аша отвечать деш, мел хуьлу, наоборот, активность хилар дика ду шуна. Работаем, парни, делаем. Аслан, со вахар комментарий язъян вариант яц, мы на посту. И вуду, хьо тӀам тӀе вахана, пу адам. Ма дийцалахь вахана, да? Дала аьтту бойла, Дала Ӏалаш войла. Так, ассаламу алейкум, кху чохь болчаьрга Аллах бакъо толавойла, амин, я Аллах. Ва алейкум ассалам, амин. Конечно, иначе никак, всё будет Ичкерия. Кто против нас, тот пляшет абсолютно. Если не пляшет, то мы им поможем. Аслан, как бы ни старались наши недруги принизить достоинство стремления к свободе нашего народа, всё одно о нас знают. Всё равно о нас, нас слышат, как никакой другой народ. Это факт. Вай юкъахь барт бацахь. Да, это правда, да, это правда. Так, аргументированный вопрос. Кому из вас всех верить? Абарг хьайна, хьайх теша, кому боху, къамел. Хьайх теша, разберись в себе. Хьуна Дала корта стен белла. Ойла е, хьажа-хьажа, ла а доху. И хьуна тӀехь беш, хьуна тӀехь, нохчийн динан къоман тӀехь беш, боккха болх бу. Ма байта хьайна тӀехь болх. Нохчийн къонах майраниг лоруш вац, шен мостагӀа мила ву хууш верг ву. Разберись. Цхьа а проблема мелла а хир ю хьуна, хӀунда аьлча болх беш дуккха а нах а бу хьуна. Изощрённо вай нохчий неподготовленный психика, вай нохчий благородстве хьаьжча, и аьшпаший, и хӀумаш дац, чӀогӀа на высоком уровне дуьхьал вайн лицемерие ю шуна еш, цундела мелла сложновато будет, но цкъа а шозза вайгинчул тӀаьхьа дукха сех тӀехкхоьру вогӀу, хӀун ду, мила ду. Поэтому верь себе, дуьххьара хьайх теша. Хьайн неӀ дӀакъойланчул тӀаьхьа ара мел волчунах пока ма теша дац. Со оцу принципе схьавогӀуш ву пока что. ХӀунда аьлча кхара мелла не неӀ дӀакъойлуш сам, ара бисина, бу хӀинца сам шорта. Но иштта хьал ду. Вайн хьо мича ваха, вайна, так, профессионал, так. Сайх со теша, со шу санна в политику гӀерташ вац, шу ду, шу шорта ду, цунах хаттар ду хьоьга. Суна ца ас дукха дийцина ас, юха-юхара дийца суна хӀун бакъдерг дийца. КӀорда ду хӀара, кхин тема йоцуш санна, кхин дийца хӀума доцуш санна, хӀорш кхел йилеш дерг. Дийца суна кӀордина, дуккха видеош ю сан YouTube канал чохь, аса дийцина, Аслан Арцуев ду канал. Чу ваьлла, хьаьжча, хьайн яхкхиъла, хьожар кхо дац. Уш. Так, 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 де. YouTube чохь болчарна сан цхьа ролик гайта гӀертара со кху Facebook чуьра. Гина хила мега цац болчарна. Ну, чӀогӀа интересный момент ю кхин. БТР ю гӀаьскхи, бу тӀебаьхкина БТР тӀехь. Окопан юххе тӀебаьхкина уьш, ну, мел хир ю цу юкъе, 40 метр, 50 метр елахь кхин расстояние яц царна юкъахь. Короче, доцца аьлча, украинец ву окоп чохь. Царна дуьхьал подствольник ечу. БТР тӀехь Ӏаш цхьаъ ву, TikTok чохь болчарна ца хаьа, шуна гур ю, TikTok чохь болчарна дуьйцу ас. ТӀера и ечу ву олу цунах, муханаш ечу ву. 13 муха тоа тоьхна БТР тӀера охьакхоьссина Ӏуьллуш ю цуьнан, кхин цхьа пхиъ цуьнгахь ю, БТР тӀехь Ӏуьллуш. Ас БТР яц тӀера дӀа а летташ, хьалха и дӀато, и пулемёт дӀаечу, и БТР ю. Царна дуьхьал окоп чохь дӀа чохь Ӏаш, блиндаж чохь Ӏаш кхин а бу, ну, видимо, иштта тактика йолчух тера ду украинцийн. Цхьаммо отстреливаться до, и лазавахь, вехьа, вожа, тӀаккха бен хьал ца бовлуш, хӀунда аьлча, короче говоря, ша берш цу чохь хилча, жима окопаш ю уьш, иштта хир ю, иштта го-кх суна. Гойту-кх ас доцца аьлча, дац. Дика тӀом боху цу, чӀогӀа майра кӀант волчух тера ду и. Давайте посмотрим, де он, дац. Хьала цо хӀун до, хӀинца дӀа а тухий цо подствольник, сразу вукху цу чу метте гранатомёт туху цо цунна. Окхо подствольник дӀатуху, гӀаьскхи чу сразу цунна гранатомёт. Вот цу меттиг. А цо шен окоп чуьра, оцу БТР-на подствольник туху, кхин окоп чуьра хьала ца таьӀаш, дӀатуху цо. Вукхо цу меттиг чу туху, и шена чу тухур юй хууш, цо тухий, иза подствольник тухий, дӀаэккхи цигара. Вукхо цига чу туху. Юха а вогӀий цо. Юха а цига дӀа а хӀуттий, дӀатухуш, гӀаьскхи чу кхунна хьан чу туху. Короче, шен тактика, движение йолуш, болх хьабеш ву кӀант. Молодец. А просто экран шадерг а доцуш, шуна ца ган а мегара шайга. Или полным ю, по-моему. Короче, Дион. Нормально. Украинцы чӀогӀа дика тӀом бу боху. И советский, российский армия украинцы бар дуьйнал дерш. Короче, Абрамс ю ваша кхузам, не только чисто американский, собар дилаш, ас гойту шуна. Польша. Хьайна танкаш яц, танкаш, техника ас йийцина йолу, хӀинца волуш шуна, собар дилаш. Так, переключаем. Собар дила, цу жимичу гӀули гур ю шуна. И танкаш, по-моему, и Абрамс бохуш еш ю-кх юй и лаьттарш. Шайга ю-кх кхузахь, шайга йолу техника дац. И грузовой машинаш, хаммерш, ой, тракторш, ша долу хӀума ду-кх кхузахь, инзаре. Эзаршкахь ю-кх уьш, юй, эзаршкахь ма ю уьш. Хаммерш ю, шайга ю, короче говоря. Вот и дуьйца гӀерташ вара со. ХӀинца хьовсалаш цара, хӀинца динарг. Дика ладугӀуш хьийжа со оха дийношкахь. Цара йина йолу нападкаш сайна просто так хуьлуш яц. Цара иза цхьана хӀуманна шайн кечлуш хенахь, уже дуй, как индикатор обращать можно внимание цара со нападкаш йолаеш хенахь. Как индикатор дю. Юьйло и шныреш. Короче говоря, цара Украине Русский добровольческий корпус бохуша, Пономарёв ву-кх вай даиманна вийца а вийцина иза. Цо хьалаваьлла вуй политический крыло, и вуй военный крыло, вуьш вуй бохуш. Цу юкъахь нормально гӀаьскхи хила мега искренне, честно, цхьа тхом бан лууш россиянаш буй хьабаьккхина. Но хӀинца и чу веанарг, Брянской области, цхьана юрти чу а баьккхина, сурт а даьккхина, байракх а гайтина, бой дӀабахана. Цо олу цу меттехь: «Мы не пришли убивать женщин, детей, мы будем это». ГӀаьскхи чу хӀун дан бохуш ду: «Мы не пришли убивать женщин, детей». А и фраза, «Мы будем воевать там, нападать там на этих колонны», иза важа ца боху цо. «Мы не будем убивать женщин и детей», боху. Обычно Шамиль Басаевс аьлла ду и выражение. Собар делаш. Шамиль Басаевс аьлла ду и выражение. ТӀаккха хӀинца цу накъостагӀа и гӀаьскхи, цӀе дага ца йогӀу суна цуьнан, командир ву аьлла чу еана йолу оцу группе, 50 саг ву боху цара чу веанарг. Короче, цо боху: «Мы не будем убивать женщин, детей». ТӀаккха иза Шамиль Басаевс аьлла ду аьлла, цуьнан уровень до Шамиля Басаева хьалаайвеш ву цара, сразу же. И чу веанарг. Всё уже, Шамиль Басаев, там миллионы просмотров, я де дукха, короче. Дац, и именно Шамиль Басаевс цхьаммо аьллийра аьлла, ша вега а цу тӀе а вирзина. Просто искусственно иштта хьалаайъеш ю цара иза. Это мы уже видели, знаем, ша болх беш бу уьш. Это говорит о том, что не просто цхьаммо коридораш елла, цхьа спецопераци йолуша, иштта движение ю иза. Это говорит о том, что и «мы не пришли убивать женщин и детей» боху вуй, что он очень-очень подозрительно в курсе того, что он работает на русскую разведку. Цо и дина долу къамелах лаьцна. ТӀера формаш цӀена ю кхарна, тӀемаш ца би кхара, чу а баьккхина, раз-раз хьовза а хьовзина, дӀабаха. ТӀаккха хӀинца хӀун деш бу гӀаьскхи, тӀаккха Путинс цхьа хӀун совещание сацийна, тхуна чу бойла, чу баьккхина, хӀара дина, важа дина олий, Путинс и гӀов йо. ХӀора дийнахь вуьйш 1000 саг ву, 900, 800 гӀаьскхи охьавуьллуш ву Украина. Мобилизованный, при том селан гражданский население. А хӀинца чӀогӀа чу веана, цхьа саг вийца, цхьа саг вийна моьтту суна, иза цига ца хаьа, муха вийна, хӀун хилла. Цундела и сен деш ду, иза вай дийцинарг ду. Это отмена моратория на смертную казнь, введение, официальное введение специальных эскадронов смерти уже на юридическом основании, на законных основаниях, да? Не просто они как бы там засекречены, там, третье, десятое, всё уже законно расстреляны, тройкаш а еш, и хӀума дан кечлуш бу уьш. И дийр долуш а дара цара. И цара сен деш ду, хӀинца Украина хьан чу гӀуртар ю, потому что и эскар Украине чу тоьттуш ду, Украина вот-вот ударе кечъелла Ӏаш ю. Товар ю хӀинца, кӀира ца долуш, де ца долуш, бутт ца болуш, кху юкъе цхьа хӀумаш шайн кечдеш бохуш бу. Удар будет мощно нанесён. Дуй, Крым хьайоккхур ю, шайга хьайоккхур ю тӀаккха. Цундела мобилизоваться деш бу уьш. Дала мукъалахь церан гӀуллакх хир дац, но сам факт, и накъостий, и гӀаьскхи русский добровольческий корпус. А кхузара газета «Шпигель», тахана гира суна иза чохь, кхуза немецкий газета «Шпигель» бохуш долу газета ду, и чу вахана волу, къамел дина волу командира подозревали его в связях с ФСБ боху. Ну, доказать не смогли. Доказать не смогли, но подозревали, да. Цхьана шай, цхьа утечка хила хир ю-кх цуьнан, цу накъостий. Иза русский националист хила ву, иза цуьнан юкъахь берш, цхьацца берш а цу вайн хьагайтинарш. Короче говоря, с территории Украины агент ФСБ чу а вогӀий, Басаев санна, и ши-кхо дош олий, цунах звезда вай, короче, тхуна тӀелетта нападение на дагадо. Иза цара прямо хьабо иза, это нападение на Будённовск, нападение там на Кизляр, Кизляр ца хьахийра именно, потому что цигахь хилларг Радуев волу дела. Будённовск и нападение на Дагестан. Бара уже 99-й год хилла долу хӀума. Короче говоря, шайн болх хьабеш бу. Короче, иштта хьал ду-кх шуна, короче, дӀахаьа. Цундела нас ждут очень интересный момент. ХӀара кху чохь язъеш йолу шныреш чо интересно рисунок. Тараканаш сан вурр бохуш доларе Кадыровс. Вурр аьлла дӀайса йолчу. Так, нохчий, со связехь ву, ладугӀуш ву-кх со хӀинца, комментареш юьйш-кх вай, кхузахьараш бу шуна чубойла, вай пока банить беш буьтуш бу шуна уьш специально. Царна шайн луучо жоп ло, короче, уьш, но безаргументированно, без нападков, да. Спасибо, Ом ТВ, спасибо. Ом ТВ босс. Так, glory to Ukraine. И, да. Зуькаш поддерживаешь, Аслан? В смысле поддерживаю? Шена луучо, шена луучу агӀо ламаз дан, дин леладан йиш ю аьлла хета суна. Зикар лаахь, шена зикар леладе, шена лаахь, хечик вогуш хьалакхаьчча балахь, хечик вогуш хьалакхаьчча бе, просто нахана навязывать ма декъа дац, хьайн когаш хьалакхаьчча баре, хьайн зуькарш даре. И всё. Всё просто дац, вай маьрша нохчий ма дуй вай. Соьга тӀе а веана, ахь ас лелош долу дин леладан деза бохург, и соьга иман диллийта гӀертар ву. Цуьнга вай нохчаша хаьа вай хӀун олу дац. Тогда говорит уже иман диллийтар санна ма дуй, тогда за чеченца говорит его кинжал, дий хьона. Болтать ца деш, шен дин лелочо ша дин леладан деза. И всё, ша, и ма вуй Далла хьалха Ӏамал еш верг, вала везаш верг, цуьнан каш чу вижа везаш вац, я со, я кхинаг а. ХӀоранна шен-шен къинош ду, шен дин ду, шен кхетам бу цу динах дац. Кхечу къоман диннаш дуй, кхечу къоман диннаш. Уьш а шайна ма-тов леладан бакъо ю. ХӀора стеган кху дуьнен чохь бакъо ю-кх шена луучу агӀо шен дин леладан. Зикари, микари, кхидерг, каждый имеет право, дац. Ассаламу алайкум, къонах. Ассаламу алайкум, нохчий. Ва алайкум ассалам, ичкерийц вайна, нохчий уммат. Ва алайкум ассалам. Гина тхуна. Да, да, шах. Мощно, дий хьона. Аслан, ассаламу алайкум. Со хьош вара ша, но со сайн YouTube чохь, канал чохь берш буй, подписчик, шинна ю сан юьйцу эфир. Царна гойтуш вара со. ТӀаккха со хьош а вара со. Ассаламу алайкум. Ответь, пожалуйста, правда, что твой сын ездит в Чечню, женился и вернулся без... ХӀара, короче, ва алайкум ассалам. ХӀара, короче, провокаторш гулбелла. Без проблем, прошу ответить без негатива. Нет, неправда. Ма борз яра иза. Яра, Мустан, дика летар и кӀант ма дигдиш. Зуда ялалла вац, дуьйцуш хаза дац, сайнца ца, собар де, сел мало дац. Ицциц бен кхуьуш бац, дӀахаза, аьлла, эхь доцуш бу. Ял веш аша. Просто ца усал хӀумаш кхаьрга кху чу, дуьйцуш, даржеш хӀумаш леладо тӀаккха, аша хьан олу тӀаккха. Без негатива олий шайга, цхьа хӀума доккхий, цхьа хӀумаш дуьйцу-кх аша дац. Так, это тренировка была для моральной подготовки населения. Им тренировка, джамбоч тренировка яра иза бадеди. Так, так. Так. До того есть, хӀума ши шу кху чохь. Делан деш аьлла, просто суна интересно, хӀун ду хаьий шуна, со санна нохчий ма дуй шу, ну, нохчий хир ду-кх шу, наверное, да, нохчий даларий, хӀума леладий дацараш. Просто суна интересно, хӀун ду хаьий шуна. Мел ахча ло шуна, просто вот сколько стоит совесть, честь, достоинство, мел на дохлуш ду. ХӀинца шуна и луш долу ахча дац кху чу, аса язъеш йолу, и хӀумаш язъеш чу а яьккхина. Ша ФСБ-н мотт тӀехь йоккхуш хӀумаш ю-кх шу. Иш, аша просто и луш долу ахча, ас лур дара шуна. Просто шаьш, ас зарплата тӀе ховший дара, со хӀара ву хьуна, со дохко ваьлла, со сайн нийса новкъа тӀе ваьлла волу аьлла. Шу цхьаъ хьан сехьа волу, соьга хьан связи ваьлла. Оццул, оццул ахча а лур суна, ас кхин и лелийр дац, ас аьлла, честно только дуй вай, кхеш, лела ца деш, шу дӀа а дойла, цу бала. Ас иза дукхачарна далур да, ну, цхьаъ, шиъ, кхоъ, потихоньку ас цхьаъ цхьа вогӀур вара шу. Ну, суна цхьа хӀума лаьа, шу юьхь тӀе хьажа лаьа суна, шу хӀун нах ду просто, да? Нохчий дуй шу, шайн бух болуш нохчий нах дуй шу, я гӀаьскхи ю шу, нохчий мотт Ӏамийна, да? Цхьа чу а хойшина, хӀара хӀума шедаш. Аьлийша просто, мел ахча ло, цхьаъ, ну, честно, цхьа совесть йолуш, цхьаъ вала ма вези, нохчий хила ма вези шуна юкъа, ша вегга а засланах, чан уйор. Чу тӀевеанчарех хир ма вац шу, гӀаьскхи хир дац шу шадаш. Интересно дара шуна, алиш? Интересно, да. Вот хьоьга и хьайга хаьттича боцуш. Босс, ну, ас хьоьга хӀун дуьйцур ду, ала, айн чу а веана, юха отвлекать ву ас хьоьга, шайна хӀинца йина йолу репрессеш. Хьуна а йийр ю хьуна, босс ву бохуш верг вуй хьо? Хьуна а йийр ю хьуна. Хьо цу чохь комментарий еш верий. Первый расстрелять беш берш буй, кстати говоря, аш олу шуна, шуна история хаа ма ца, шу дебил, шу необразованный. Ас цундела шу слабоумный ю. Скудоумный олу цхьа гӀаскхичо. Чохь шу скудоумный ю, шуна ца хаьа просто шайн хиндерг. Шу первый, шу ду шуна дӀахьокхун дерш. Иза иштта хилла ду шуна, со шуна кхерамаш туьйсуш вац шуна. Это всегда так было. Специально уже группаш ю шуна, шу дӀахьокхур йолуш. Понимаете? Уже кхуллуш СМЕРШ, уже болх беш ю уьш, просто легализовать, публично, да? Надежда, что украинский армия до Москвы хьаеана, всё, вот эта оборона рухнет. И цхьа надежда ю шу кӀелхьардолу. И Путинан ма лаьара и дӀадуьйди, ФСБ-н ма лаьара и дӀадуьйди, шу первый расстрелять деш ду шуна. КГБ, НКВД состав шозза хийцаелла яра шуна. Церан руководство шозза расстрелять йина яра шуна. В полном составе, не просто Ягода, там, Берия, там, уьш берш а. Даже кхуза руководство, рядовой состав ю, буьш берш муьлш бара хаьий шуна? Буьш берш. Не шу шайн йолу болтунаш, я хӀумаш язъеш шаьш, цхьа тузаш ю шаьш моьтту шуна. Шу яц, шу пешкаш ю, шу хӀума я яц, вы пешки, которые используют. Буьш берш, вот всё это расстрел еш, хьабохуш берш, напрямую Сталине подчиняться деш. Напрямую цо бохург деш. Ну, непосредственно палачиш бу шуна дийна буьш берш. И палачиш бу шуна церан пенси баханаш. Уьш иштта дукха а бац шуна. И ша долу эзаршка и нах байинаш, миллионами и нах байинаш. Ну, КГБ, НКВД юкъе эзаршка байина цара. Потому что цу КГБ-ну, НКВД-ну и преступлениеш йина, юха уьш зачистить еш, юха уьш зачистить еш. Потому что шен гонах ца тешаш. И ду шуна хӀинца Путине тӀекхаьчнарг. ХӀинца шух кирт йоккхур ю шуна цара. Нагахь санна и украинский арми Берлине бозу, Москва чу ца кхаьчча. Кхийтий шу? Украинский арми Берлине кхочур йолуш ю шуна, бадериш, тхо доттагӀий ду цаьрца бохуш, да? Тхуна ца кхаьчча мегаш. Цундела шуна ма мотталаш шаьш, нохчий дала, дӀадовла цу юкъера. Валлахи, ю тӀе доккху дойр ма ду шу. Ас ца бегӀар ма, дӀадовла йиш йоцуш а хир ду шуна, ну, хотя бы йовди, дӀаловчий, хӀумаш е шаьш уже динарг дац. Со хьо нийса кхеттехь, ца хеттехь, чу а веана, хьуна хӀун хаьа, ахь юьйцуш йолу цхьа сплетни хьан а лаьцна, цхьа зуда ялийний, хьан валийний, хӀара диний, важа диний бохуш, цхьа, ну, ты отвлекаешь от разговора, дуьненна сан внутренний хӀума дуьйцуш ву хьо. Кхийтий хьо? Доцург причём, цхьа а факт йолуш вац со. ЦӀа ваханий, хьан ялийний, дӀаялийний, цхьа а хӀума поинтересоваться а дан, хӀара саг мила ву теша, кхуьнан мас шо кхаьчча ву теша, кӀант, я хӀара ду теша, аьлла, со цхьа хӀума деш волуш ма ву, цхьа доккха хӀума дуьйцуш, ахь ца дуьйцуш долу хӀума дуьйцуш волуш ма ву со. Чу а ваьлла хьо иштта, дац, къамел деш вала, я хьо скудоумный ву хьо, я хьо хьайн балхахь ву хьо. И боху ас хьоьга. И кхин хӀума а ца боху. Суна интересно дара, цо дуьйцург аша хӀунда ца дуьйцуьйту цуьнга. Хаамера дера ца дуьйцуьйту, шайн задание хьаелладера. Привет из Австрии. Дела реза хуьлда хьуна, вас слушаю с большим удовольствием. Веснушка, марша йогӀийла. Ой, хоттар ду, деза е вала, я хӀун хатта веана, ас хьоьга тӀом бу буьйцуш, я саге, бойуш нах бу вай цӀахь, геноцид йийр ю боху ас, кхийтий хьо? Кхийтий хьо? И ду ас хьоьга бохург. Хьо цхьаммо лаьцна йолу цхьа сплетни хьан а лаьцна, цхьа а бух боцуш болу сплетни, сан ханна а яц, сан дуьйцуш хаза дац а, иш ялеллал нах бац сан кхиъна дац. Собар де. Вала ца волу кху хьайчун тӀера. Гой, делла, и дара, важа дара эр дара хьуна, дац, ша харц, ша цхьа жимма независимый волуш, делла, нийса боху кху, делла, хӀара, цхьа дуьйцуш ву кха. Хьан гой, хӀара чу веана, Мансур, хьо санна, ахь санна хаттар ду кхо деш дерг, хьан алп мел ду боху кхо соьга. Сан цхьа а дац алп. Ну, гой шу, аша отвлекать во, и ду аша деш дерг. Шуна банить шу дича, сан каналан и гӀо ду, ас дуьйцуш дерг дӀа ца гӀазийта гӀеш. ФСБ ю болх беш, ша ерг а, ша ерг вахе, корта лаьцна, ахь шу гӀуна ку придумать дийр дара тийш болуш. Кхийтий шу? Ну, шуна шу пострадать дийр долуш ду боху шуна ас. Ас ца элар ма аьлла шу. Хе. Ас элар шуна шуьга. Валлахи, элар. Украине чу дуьххьара 22-го, 3-го шу чу а дахана, шу нохчий бу бохуш берш, цара чу бига буьйберш, добровольно чу оьхуш бара цу чу нохчий. Ма гӀола, ша верг вуьйр ву шуна, виснарг преступник вийр ву шуна, инвалид хир ву шуна бара. Тысячами хӀинца уже вийна, эзаршкахь вийна, лазавина, къе де дина вай нохчийн къоман. Юха всеобщая мобилизация нах дӀагулбеш бу. И бан ма бегӀар вай. Ах шо хьалха бегӀар, дӀагӀо, шо хьалха бегӀар, хир ду шуна, закруткаш хир ю шуна. ХӀинца а боху. Дальше кхин а хир ду, хӀинца аша а дийр ду пострадать, боху ас. Соьга хӀумаш язъеш дерш дуй? Шу, может, пхи-ялх саг бехир вац, кхо-виъ бехир вац, никаш шина разнаш, болх беш хир ду шу, может быть. Ца хаьа суна, ну. Аша пострадать дийр ду, шу свидетельш ду, кхетий шу, Путин сина страшный преступленеш ю, инзаре боьха преступленеш ю ФСБ-но йинарг. ХӀинца хаттар ду, спрос ю хьайогӀуш дуй, и хир ю, шу ду кӀелкхуьйссан дерш. Вот что я вам говорю. Делан дуьхьа ма пустой хӀумаш иштта вопрос, да? Так. Хьавона кхуза Украине бо. Му Украине? Со хӀун дан вогӀу Украине? Аьлла ду боху тӀаккха, хӀун къамел ду ахь деш дерг Украине хиъна? ТӀом бан вахана, за Россию вогӀу вуй? Суна ца лон, аьлла, со аьлла нах вахкалуш ма вац. ГӀаьскхашна ца вахкало со, кхетий хьо? ТӀом бан боьлхуш берш бу, иза боккха пал бу хьуна, ахь лелош берг. Хьо уже утилизированный ву почти, кхетий хьо, хьо уже на грани ву, Мансур. Давай, ладно, шуьца отвлекаться де, шу банить ца деш, иштта отвлекаться до, буьтур вай уьш. ДӀа ма лоучу, юха каро хала хир ду боху Маршос. Понятно дело. ДӀалойчу дӀабовлара кхуьш, хьуна бакъдерг деза. Шайна атта дара цара, шайн нахана атта дара. Этот украинец терминатор против танкетки и гранатомётчика, да, вай ладугӀуш ду сан. Окей, да. Так, дай Аллах всем коренным народам свободы от Кремля. Амин, амин. Уральский автономный округ, да. Короче, комментарий ас ца юьйш. Ва алейкум ассалам, свободный гражданин, Делера салам маршалла. Хьо Америкине вохкавала, тӀаккха хӀун бен ду? Салам. ХӀара гӀаьскхашна вохкавелла гу соьга бо. Со вохкам ца велла, со гӀаьскхаш дӀабаха гӀерташ ву, вай чу, вай дайан болу нахе, вай дайан болу нах хьайнаш чуьра байана хир ма буй церан, жоп де гӀерташ ву. И всё, при чём здесь со вохкавелла? Так, короче говоря, шу кху чохь дацахь, кху чохь сага вуьйш ма вац, тӀаккха къамел деш вегаш, кара ца войту кху юкъахь ша яра хӀумаш яздеш. Так. Хьан волу кхуза Украине то? Хьан волу кхуза тхойца гӀарчӀа тӀом бо вай? Мансур, хьо гӀаьскхашца вуй, ана просто. Чу вала, Мансур, хӀетта-ветта дац, хьайн лаахь юьхь ца гойтуш а вала мегар ду. Хьо иштта тӀом беш цхьа воин ма вуй, со иштта хьо санна воин вац, со юрист ву со, со правозащитник ву, кхетий хьо. Просто хьаьнца ву, нохчашца ву я гӀаьскхашца ву, хьаьнца ву, гӀаьскхашца вац, хьаьнца ву, украинцашца ву. Со за Украину. ТӀаккха соьга хӀун къамел ду ахь деш верг, за Украину, хӀун алапа ду боху ахь соьга? ХӀун соьга хӀун гучудаьлла боху ахь соьга, а? Алапа хӀун ду ахь бохуш? Хьо гӀиллакх доцуш ву хьо, я иштта чӀогӀа хьайх бӀобаьлла ву хьо, нахе дац иштта, ваша а ца веш, я хьайх шозза топ кхоьссина окоп чохь йиташ хьо, иштта хӀинца хьайх чу а ваьлла нохчичуьнга цхьа даьстина къамел дац, хӀун алапа ду аьлла, со цхьаьна белла ву боху, сандег ма ду я боху, къамел деш ву хьо. Иштта чӀогӀа саг ву хьо, хӀунда хоьтту ахь соьга, хьан аьлла хьо иштта цхьа, сол лакхара хетта хоьтту ахь соьга, я сох хьайна цхьа хӀума гучудаьлла хоьтту ахь, айхьа суна алапа луш а, я цхьа хӀума луш гина а. Ша Рамзанчик санна воин ша ваца, Сом вац чӀогӀа. ТӀаккха ваца тӀаккха тӀом бан хьаволий, дӀаволий, хьуна алапа хьалой бохуш. Суна ахь деш дерг осал къамел хета, например, хьо окоп чохь. Ва окоп чу вагӀийча, шайн окоп чу хиъна бохур дац, цхьаммо, например, дац. Может, со хьол воккха ву, например, вайн нохчий далахь. ТӀом беш вара аьлла саг хуьлуш вац суна, хьуна бакъдерг дезахь. Мегар ду, дальше дӀадуьйшур вай. Ямадаева убрали, потому что он дал коридор грузинам в 2008 году. Суна ца, и мичара йогур, и информация. Мусал къамел, чу а ваьлла, ас вига деш дерг лар тӀа къамел хета хьуна. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. ТӀом бан чохь ваьлла, чу ваьлла, шен лицо гойтуш вистхила веза. Ца оьшу лицо Украинехь валахь тӀаккха, кхунна проблема шайта вай гӀуллакх дац, Россия агӀо валаре, хьакхойкхур вара вай. Новкъа буьйцург кӀур бу яхьа, со чу а ваьлла дац, со тӀом беш вуй, со хӀара вуй, хьавола герз туху вай. Ахьа чул чӀогӀа герз тухуш Ӏаш ву-кх со, ахьа чул хьалха кху чохь детташ Ӏаш ву. Номер ло аьлла цуьнга Аслан бохуьйту. Ца олу ас, ма витта, ца уьйш. Номер, бакъдерг дийцича, хьо Украинехь волахь, кхуьнца Украина связи а ваьлла. Элп аьлча ду. ХӀан, гой, а до хӀинца къамел. Элп аьлча ду-кх со, зарплата луш ву со, я гӀаьсашна тӀе болх беш ву со, я американцашна тӀе болх беш ву со, я хьуна цхьаъ хаа делла суна. Ай, къамел дан. А? Элп хӀун ло хьуна боху-кх ас вига. Ладно, хьайн тӀом бе. Дала аьтту бойла, жима хиг хир ву хьо, кхетта, хьайн хӀун леладо, хӀун дуьйцу а кхеташ хир вац со. Хьайн тӀом бе, ладно. Хьо цӀена валахь, просто посчитаем, что ты молодой и справишься. Кхеравелла со. А? Хьайна кхерало, хьайна луург де дац. Ассаламу алейкум. Ну, обычно нохчичо шегара гӀалат даьлча, да, ас къинтӀера валлахь соьга олуш шаьш санна волу нохчичуьнга. Аса кхеравелли, яри ю аьлла, юха а ца. Несерьёзный къамел эр ду-кх вай, особенно тӀемало ву бохуш волу кӀантана. Валлахь, вай тӀом ца базам дац, но вай бинийра бохуш, и бийца бийш ма баций. Бац дера, бийца бийш а бац тӀаккха. Ну ладно, вуьтур вай, Ӏадуьтур вай. Аслан, он врёт. Скорее всего, врёт. Номер ло аьлла цуьнга Аслан, ца ло, ца ло. Эс пхьагали бохург. А, ма ло, ма аьлла, иштта бит. Может быть, он просто, у него щас после боя ара ван шен, на эмоциях хир ву иза, дац. ТӀом бинийра боху те, Аслан, а время пожиратели, отвлекающие отвлекатели, боху Сергей Иванович дайна. Тергал ма е, дика ду, дика ду. А, бина тӀом, Аслан. ХӀун бара, Хузайф, хӀун бара? Ас бина а, ца бина а, хӀунда хоьттара? Цу деш къамел дан ваьхьар вацара 99% нах, Аслан, не бояться, это я уважаю. Мансур, мичахь ву Украина? О, Мансур, хьо Украина валахь, хьоьца уже бала болуш нах бу кхуза чу бойла. Хьо Украина валахь, короче, Люцифер ву хьуна. Хьо мила ву хаьа. И чӀогӀа аьлла Сергей Иванович, отвлекающие отвлекатели. Уьш зарплаташ луш чуьра и болх беш нах буй хаьа хьуна. Валлахь бу уьш. Просто мел дукха бу хаьа шуна. И Пригожин волуш хенахь дуьххьара фабрика троллей аьлла, иштта гӀараваьлла ма вара иза. Вай нохчий Кавказехь, Нохчийчуьра болх беш, Яблоновского бохуш, адыгейский рейсовый, цхьаъ ю фабрика троллей, ю кхин цхьа кхин ю, шиъ ю. Кадыровн шен бу тролльш, хӀора отдел полиции ю бохуш йолу оккупационная банда организацияш чохь. Цу чохь бу, выезде ара а ца бовлуш, цу чохь яздеш ши шайн комментарийш яздеш. Просто инзаре боккха болх бу шуна. Инзаре боккха болх бу шуна цара беш берг. Цундела ца йо вай, тергал ца йо вай ваша дац. Просто бара аса ахь бинийта я аьлла. Бича дуьйцуш ма ца гӀуьлла иш я бинчо, дац. Хьо-м тӀом бинчо тера ву вуй, Хузайф, автомат йиллина, 89 Калашников, автомат йиллина. Хьо вообще чӀогӀаниг ву вуй. Цхьа хӀума ала, Хузайф, хӀинца гӀаьскхашца ма ву йо, 100% Калашников, автомат йиллина, иштта цхьа ша, ас со олийта, нах кхийрабо, чу довкъу шу, со ву, хӀара ву, Кадыровч, Кадыровч-м дац шу, гӀаьскхи белло ду шу. Ала просто хӀинца, хьайн вийна волу, чохь 300 000 гражданин вийна, 42 эзар бер а дийна. Иштта мега хьуна и, меги, эца гӀаьскхаш хьайн луш долу и рублиш дуй, и там 100 тысяч рублей, 50, там, цӀийно дуа, там, мамина чу гӀо, зудчунна чу гӀо, и мега хьуна, меги, беран компьютер вица цунах. Просто интересно ду суна. Иштта суна тамашийна хета, цхьа мотт бечу берш бац цинца, ма разный кху чу уьйлуш, мотт бечу берш, кхеша, Тумсо Абдурахманов саннерш. Уьш-м со кхета, уьш шайн болх беш ю, уьш-м хӀума яц. А тӀом беш берш буьйна герза а доьллан, хӀинца автомат а йиллан, тӀемало ву аьлла, соьга а цхьа хаттарш деш, хӀумаш дуьйцу-кх. Просто шу психологи кхета лаьа, со нохчи ву, суна ца хаьа иштта шу санна долу нехан психологи, да, чӀогӀа интересно хир суна даимана. Просто герз буьйна а доьллан, лата а вала а, кийча а волуш кӀант хила везаш ву-кх, Ӏама а веш, гӀарчӀа лата а леташ, ша вега де, ша иштта лелаш кӀант. Просто цу кӀантан яхь йолуш, нохчи кӀант ву ша бохуш волу кӀант, да, цу къонахий бу бохуш болу къонахий ша хила везаш ма вуй, леташ вег, последняя стадия ю-кх иза перед смертью, да, отдать готов он жизнь за свой народ. 100 тысяч рублей бахьанехь лийриг хир ма вац, хьайна луш долу гӀаьскхаш дац, вац, но къоман дац, идея хила иза-кх. Просто и момент мича гӀо ахь, и вийна волу вай 300 эзарий, 42 эзар вай дийна долу берий, вот и момент муха ю ахь хьайна объяснить просто, объяснить не суна хала дац, хьайна лаахь чувала мегар ду. ЧӀогӀа интересно дара суна. Мансур, ас хьоьга ца боху, ас хӀара хозяев бохучуьнга боху цу, Хузаиф ву яра, хӀун боху? Это ты кому вопрос задаёшь? Это я тебе, Хузаиф, задаю. Калашников автомат йиллинарг вуй хьайн ник тӀехь. И вуьйцу. Со хьоьжуш ву, чӀогӀа интересно ду суна. Нохчи къонах ма ву хьо, вуй, просто первый вопрос и ду со. Нохчи къонах ма ву, автомат, лата, тӀом бан а хууш. ТӀаккха и важа вийна волу 300 эзаран хӀун ду ахь, вот и вопрос ду. Хьайн чуьра а байина хила мегахь нах, гергара нах байина хила мегахь. Ва алейкум ассалам, Тимур. Веснушка. Ну, всё равно интересно же, хьан чу а бойлаш, цхьа хӀумаш лелош ма буй аш, мы же должны как-то банить ваш, бан безаш бара, по идее. Банить ваш, вот, заблокировать беш, хӀуьш. Вайн зе хуьлу цунах. ТӀаккха нохчий бу бохуш нах ма буй аш, вот мне интересно, хьайна лаахь чу вала мегар ду хьо, открыто ма вуй аш, кадыровцы, пророссийскийнаш шу чӀогӀа ма дуй. Так, ву дера со-м нохчи къонах боху цо, иншааллахӀ, бусалба ву ша боху кхо, тайпана дишни ву боху кхо ша. Ву сайн дай бийца да волуш. Отлично, всё, законнаниг ву кхо тӀаккха, нохчи кӀант ву кхо. Хьадийцахьа хӀинца, соьга хьадийцахьа, правозащитникега, со тӀом беш вац суна, со хьо санна иштта дац, нохчи къоман сий лардан араваьлла, сий лардан ваьлла ма ву хьо, вуй нохчи къам лардан араваьлла, герз буьйна доьллинарг къам, зара хьайн гӀаьскхаш луш йолу, оццул волу, дишни волуш, оццул волу, короче, къонах волуш волу саг, хьайн гӀаьскхаш луш йолу и 2 копейка бахьанехь ваьлла ма вац, со вац. Просто объяснить де суна, и мича гӀо ахь и вийна волу вай 300 эзар юха цара лелош дерг. Я понимаю, пропаганда, ваххабизм, там американцы, всё это. Ну, гӀаьскхаш 300 тысяч вийна, хьан Кадырову боху уьш вийна. 42 тысячи бер дийна. Цунах жоп ло суна просто. Куда ты это деваешь? Вот оццул волу къонахчун интерес ду суна. Ва алейкум ассалам, Турпал. Ша вега марша вогӀийла шу. Где-то ву бохург, по уже традиции, Байконур тӀера ирхвахийтан кхечунна хир ву. Кхечунна хир ву. Так. Короче, дӀавелла, всё, нету парня, да. Потеряли. Я язъеш хир мегар, подождём ещё. Просто интересно, хьайн лаахь чу вала мегар ду. Это Россия ву, Россия ву, я там мичахь, ну, короче говоря, хьан шадерг нормально ду-кх. Шу майра ду, шу кхоьруш дац цхьаннах, шу Ӏедал хьан баьккхина кхара мохк бохуш, валлахӀи, шу Ӏаш ма дуй шу. Тох, короче, Россия царна чу а даьккхина, Россия 300 эзар саг вийтина, зударий, бераш, наной, дей, мерий ша верг убивать веш, пытать веш, сийна цӀе ФСБ-га массаьрга хьалалатийтина. ТӀаккха хьабаьхьа, давай, хьан чу а ваьлла, хьан дийцина, дӀавала, накъост, я ни у кого копейки не получаю, живу в Германии давно, лет 16, уже копейки ты получаешь. ДӀаваьлла, вот, тар, тат, короче, Германия, Ӏаш а вара, короче, хӀара. ТӀаккха автомат хӀоттина, хӀун дуьйцуш ву те шу тӀаккха соьга? Ахь тӀом биний, ахь ца биний бохуш, дац, дӀавала, да, хьо хьаьнца ву аьлла, тӀаккха Кадырова гӀаьскхашца ву хьо, я нохчашца ву хьо, и мукъана эр дара, я Германия хилча, кхечу аьлла хотту хьоьга, суна. Хьо вац а ца боху ас соьга хӀинццалц, уже ас хьайга конкретно вопрос делча бе, хӀинца хьаэла. ДӀаелла автомат лопнула, дӀахӀоттина автомат, Германия хиъна автомат хӀоттина, Ӏаш вай. Хьан, хьо гӀаьскхашца ву я вац? Хьан къомаца ву я? Аллах, Аллах, вай шу кадыровскиш, ниреза гӀаьскхашна йохкийла, аша хӀун дийца шу муртадаш бохушиг? ГӀаьскхаш ву-кх и тӀаккха. Тумсо Абдурахман гӀаьскхи агент ву-кх. Агент российских спецслужб, стукач ю-кх и, самый настоящий ФСБ. Наха ла а доьгӀуш, вай тӀемалой хӀаллакбайтан саг ву-кх иза. Прослушивать беш и тӀемалой. Царна переводчик еш цу гӀаьскхашна, в ГУП «Электросвязь» болх а беш. Юха кхуза хьа а веана, и болх лелош даьлла ши. Эшпаш, зулам, емартло йолуш вуьззан. Цуьнца вега, и санна вега хила веш ву-кх. Со сайн къомаца ву-кх боху, со нийса новкъа тӀехь балахь. А, ясно. ТӀаккха хьо хьайн нийса новкъа тӀехь нуьцу вац, хьан бекъабелла нах ма буй вайн, Ӏедал ду, гӀаьскхаш дӀахӀоттийна вайн Нохчийчохь. ТӀаккха йо, кхузахь бу, арахь, хӀорш ду шаьш, вуьш ду шаьш бохуш. ТӀом беш ву, тӀаккха хьо автомат хӀоттийна, цхьа иштта серьёзно волу дела, иштта хоьттура ас, ладно, хьо кхузахь хилча, иштта. Кхузахь бу иштта, хаьа суна, Ӏарбой а бу, там разные курташ бу иштта, цхьа бандитский тусовкаш, да, такое тоже бывает, цхьа хӀума цо бандиташ дилла до герз, может, хьо бандит ву, тӀаккха сан вопрос дац суна вайга просто. Хорошо, ладно, хьо цӀа ву моьттара суна, всё. Ца лаьа суна, хьо кего а ца лаьа, хьо мила ву хаийта а ца лаьа, цхьанненна а хьуна цунах зе ца хилийта. Я думал, ты дома. Вот хьайга дишнинчо бохуш дерг ла а дугӀуш Ӏа тӀейо, са ваша. Хьо нохчий къомаца вала, законно нохчий вала. Вай ша дерг а дика хир ду шуна. И Иран хан ей тоже уже. Да, ну, вай, короче, отвечать деш ца, хьан чу а бовлий, кхара яздеш ерг вай шуна, тӀаккха цхьаъ волу, чу важа чу волу, тӀаккха ас дуьйцуш дерг хьожа, комментарий хьожа, ванах хӀара хӀун ду теша. А цу нахана хаа деза, вайн дуьхьал беш берг болх буй, боккха болх буй цара беш берг. ТӀаккха вай массара а, со цхьаъ валахьара, им шу а доцуш, модераторш, яздеш дерш доцуш, да. Они бы цернага тӀедер дара, нехан дог иштта а бохкуш ма буй, шайн ма-хуьллу дуьйцуш. Цундела наггахь отвечать дан деза. Те. Шаьш даржий догӀур ду, моьтту ду шу. Со а маца даржий валий. Кху чу хӀара язъеш верг, цхьа шиъ бен тумсо хир ву хӀара язъеш верг. Хьан чу а валий, шен юьхь гойтуш, ахьа хӀара а дина, хӀара а дина аьлла, хӀинца цхьаъ чу веларх дагадогӀуш шуна, эцу Бельгехь Ӏаш волу цхьа вахархо. Чу а ваьлла, хӀара а ду, важа а ду элира, вай цуьнга ответ делира, цул тӀаьхьа и ответ кхочуш хилийта, ай мел дийцинчун доказательство далеш, 48 минут, 50 минут герга видео яьккхина чу йиллина. Хьан чу а валий, со а цуьнан да а ву, со цунах жоп а ло ас, со отвечать до, со хӀара а ву аьлла, нохчийша санна хила йиш кху чохь язъеш еш, шу цӀернаш юй хаьа суна. Ну, язъеш. Хьан чу а дуьйла хьан алийша? Чистка чӀогӀа хир ю боху хьо. Чистка ян йиш йолу хан тӀе яьлла бакъдерг дийцича. Со сайн мехалла а хьоьга кӀезиг хадар деш, хьан хан ларъеш Ӏаш ву. Хьан чу то, Мустан, цхьа хӀума дац, царна а жоп лу, соьга а хьан хаттарш де, ара вай ссылка а яржае, наоборот, ахь язъеш, аша шу кху чохь активный мел хуьлу, и дика ду шуна. Вай уж банить беш хилча, кхуза конфликт нуьйгу ТикТокан. И они нас задвигают, юхатоьтту вай, хӀунда аьлча конфликтный ца еза дела шайна. А дуккха язъеш активно чохь болх буьйцуш хилча, наоборот, и дика ду. Цундела аша массара комментареш язъе. Ас цундела ма олу шуьга комментареш язъе. Сайна хуучунна ас жоп лу, юха-юха повторять е, хийца а хийца, кхин а де, давайте развивать тему дуй. А хӀорш шу хеш дац, гуш дац, кхаьрда чу етташ бе. Так, ас селхана туьнга ладуьйгӀира, хьуна жима хӀума элира цо. Цо хӀуъа баха йиш йолуш, шен болх беш, стукач вара иза. ЦӀернаш юй боху хӀун ду хьан? Иза дуй, кху чохь и тролльш ю боху ас, чу а йойла, Ӏаш специально, со охьа массо а кху чу суна болх беш, и боху ас, и ду-кх сан бохург. ХӀун бара, Абрек, а хьо цӀахь ву хьо, вуй, иштта вистхила лууш ма вац со. Хьо иштта мила ву хоуьйтуш, хьан йолу позици а хоуьйтуш, вистхила-м ца лаьа хьуна. Вистхила йиш йолуш хьуна. Аса Ӏадбитий чеченан муьжги, хам бац церан. ХӀун хилар цу Абрек? Хьан чу волу? Так, а то. Аса, эти чудаки тебе такфиры выносят, не называя твоего имени. У них новый канал Нисо называется. Не знаю, кто автор канала, но этот шмурдяк там собрался последователей евроисламистов, да, байна. ХӀа, ю, цхьа яьлла цхьа канал а ю, шайн болх беш бу уьш, но со, например, враг ас дӀакхайкхеш верг, вуьйцуш верг ФСБ ю. ТӀаккха со враг суна язъеш верг, я умышленно или неумышленно ФСБ тӀе болх беш ву иза, цундела понятно, уьш муьлш бу. Хьуна ма чӀогӀа лаьа нехан позици хаьа. Ну, суна ма чӀогӀа лаьа. Со вахиянар блог канал хьалала тен, цхьа вай политический, социальный, правовой вай ситуаци юьйцуш Ӏаш ма вуй со. ТӀаккха чу а бовлий соьга, хьо хӀара ву, хӀара ву аьлча, обоснуй боху ас. Со хӀара а ву, со важа а ву, сан позици иштта а ю, суна иштта а хета, алийша, а ва ма вац. Сан позици массо а нохчичун позици ю. 99% нохчичун позици ю сайнаг, со нохчи ву. Суна нохчичун уггар дика дезарг суна дезий хаьа суна. Со Ӏовдал вац со, тӀаккха сайна дезарг а суна нохчичун дезий хаьа суна. А суна дуьхьал берш нохчийн къомаца позицица бац. Я цхьацца берш тилабелла бу, небольшой процент, остальные шайн гӀазкхашна тӀе болх беш бу. Бацахь а чу а ваьлли, обоснуй боху ас. Ца бовлу обосновать дан чу. Вот вопрос. Хузаев, хьажа, хьан цхьа цӀей запомнить дай, иштта бохуш цхьа дац ду. Вула чӀогӀа велара тӀоммий, хӀарий, важий бу, автомат чӀогӀа ю, къамел боьрш ду а дац. Ца оьшу хьо Германехь ву ма боху, хӀинццара стрим чекхъяьлча хьайн номер суна просто хьан чу язъе. Хьан номер, хьан цӀе, шадерг а. Вай гена вайши запомнить дина, со мел ду цӀераш ю, коьрта чохь. Соьга мел дукха наха яздо, хаьа хьуна, тӀаккха хьо санна волу болтун вуй, цуьнан цӀе суна йицлур ю, со хьан сий тӀе кхойдана. Ас хьоьга ма ца аьлла, хьо цхьа адам ду моьттуш, хьоьца цхьа хӀума дийца волавеллийра со. Хьо хӀинца хьо сан сий тӀе кхийдаш ву, суна кхерамаш туьйсуш ву. Гена ма далийта, боху ас хьоьга. Хьайн просто хьайн телефон номер хӀинца чу хьаязъе, вай ши вовшах кхетар ву кхунна, вай ши къаста а дийр ду. А вот цхьа а проблема яц, вай хьуна луучу агӀор удовлетворить вийр ву кхунна. Всё, кхидӀа ма дийци вай шимма. А то запомни, автомат, ва де бу бохуш. Это уже я проходил 100 миллионов раз. Ас ца боху хьо мотт тухуш ву, наоборот. Ас ца боху хьо, наоборот, Нохчийчохь воций хиъча хенахь, ас вита ма кегаве тӀаккха. ХӀара тилвелла хир ву аьлла, Ӏадуьйтуш ву-кх ас хьо. Дера ца боху хӀинца ас хьо мотт тухуш ву аьлла. Иштта ца къастадо вай шимма. А хьо Нохчийчохь ву моьттара суна, хьо за русских тӀом беш цхьа воин, вояка. Ву ма моьттара суна, дӀавала. ДӀавало, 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 хьан цӀе суна уже йицлуш ю, и номер йитина къаста ца дац. Хьан Хьавола Берлине. Ма вола дера, хьо ву кхуза Гамбурге, хьавола, хьайн номер хьаязъе, тӀаккха кхуза хьаволе, хьайн къастаде, цӀе запомнить деш. ХӀума далахь, хьо ма вуй суна цхьа кхерамаш туьйш. Молодой хир ву, молодой хир ву, молодой хиларна. Ӏад вуй тхо? Кхин кега а ца веш, хьо дӀавахча да, илла-билла бохуш, ца хила, тӀаккха хьаван мегар ду хьуна, вуьшта, кега а ца веш, Ӏад ийча вуле ду хьуна. Хьо ас мотт ву шу ца аьлла хьуна. Хьо Нохчийчохь ву моьттуш, хьо хӀун къонах ву? ГӀаскхашна тӀе а ваьтта, автомат, иза важ, цхьа дагӀар а цхьа вукхара, короче, кадыровец, я ФСБ, я цхьа ГРУ, цхьа вукхара. Бара-кх ас хьоьга. И всё. Нагахь санна хьо кхузахь валахь, значит, как минимум, да, надежда ю-кх сан хьо цаьрца вац аьлла. Хьо кега а ца еш, Ӏад вита боху-кх ас. Хьо хьан коча оьхуш ву. Ну, цхьа хӀума ду хьуна, вай ас илла-билла. Ца аьлла, валлахӀи, суна ахь мотт ву шу аьлла моьттара суна. Ца аьлла, ца аьлла. Хьо Нохчийчохь ву моьттуш, хьавола бара ас. И всё, хьо нийса ца кхетта. Нийса ца кхетта, да, сан декалош. Ник чӀогӀа йо. Хьо лийр вуй хаьий хьуна, Аслан? Делан ши дешанчу дера Ӏуран нур хаьа-кх Ичкери. Хьо лийр вуй а ма хаьа суна, амма со боху ас, дера хаьий, кху дуьнен чохь са долу хӀума цхьаъ дийна дисар доций ма хаьа суна. Но ши копейка, хьо санна болу нах буй кхерамаш тийса гӀерташ болу. Царех кхера а велла-м лийр вац хьуна со. Ма язъе, нохчий, цхьа телефон ма язъе, хьажал, Хузайф. Соьга а язъе, соьга язъе, кхечуьнга цхьаннега номер язъе, цхьа хӀума ма дийла, окхо суна тӀе ваьттина. Со бахьанехь цхьаммо цуьнга номер ма елаш, цхьа хӀума ма аьллаш. И тхойша нийса, и со нийса ца кхетта. Нийса ца кхетта, цо, ас ца аьлларг аьлла моьттина цунна. И всё, цу тӀехь и дӀадаьлла. Аслан, со кхушара Украино Крым хьайоккхур ю аьлла сатесна ву-кх со-м. Дала мукъалахь, Мустан, 100% хьайоккхуш ю кхунна, хьайн шек дӀа ма вала. Окху шарахь Крым-м точно хьайоккхуш ю. Москва яккхара цара, тӀаккха всё будет Ичкерия. Аса ма чӀогӀа къийсалуш хазахета массаьрца. Заметить дина, дина, Расул. Заряжаться ма ду ас энергия, да. Просто со нийса хилча хенахь, сайн нийсонан тӀехь латта лаьа со. Но ты прав, Дион, ты прав. Номер суна схьалола, Аслан. Адам, Ӏан тӀе дукха ваьгӀа. Хьо ву массаьрга номер шу. Аслан, так. Номер суна схьало, удовлетворим его, как он пожелает. Да, Хьамзат, шеко яц. Лавал кхийравелла со боху, мегар ду кхийравелла, Ӏад тӀе тӀаккха. Хьо иза ма вайта. Ца иза вур со. Так. Вай, короче, иза тема сбить йо аша, дац, на личку перейти дой, хьо хӀара вуй, хьо хьавогӀий, дӀаволий олий. Цундела, короче, базар хуьлу вай. Хотя давайте диалог вести. Вовсиш, вай я кхоллаеш яга гражданское общество ю. Вовсиш хена. Вай я, вайн юкъера кхетам болуш, кадраш беза вайн. Всё, кадры решают всё. Вайна кхетам беза, вайна вай бакъонаш еза. Пока вай ситуация лагӀъелла, вайн тӀера лаьтташ болу ницкъ буй лагӀбелла. Вай кхуза Европехь берш, вай ара а ца доху, хӀинца вай дийца а ца дуьйцу телевизораш чохь, кхин а ду, наоборот, вай акцеш хьалевлла. Ну, вай нохчий къам ду Нохчийчохь, насильно мобилизация ю, бойуш бу, цхьа а бакъо яц Нохчийчохь нехан. Хьо гӀаьскхашца вацахь, гӀаьскхаш бохучунна тӀехь муьтӀахь вацахь, хьо цара бохуш дерг хьадеш вацахь. Цундела вай, давайте и обсуждать до вай. И обсуждать дайтий шу, чу а долу беседа е, шайн мнение аьлла, вай муха хӀу дича баа ду аьлла. Берлин хьаькхи вай бо. Так. Ладно, ден. Ой, Каспер, вогӀийта, ма бела блокировать, йитла, йитла, йитла шай, болх беш шай. Пекъарш, короче, бохуш бу. Ване и Бахмут са ца яккхалуш, яра шо дӀа ма дели. Да, Мустан, бакъдерг дийча, Бахмут уже 6-7 бутт бу моьтту цунна, конкретно. Конкретно тӀом беш бу. Бахмуте гӀаьскхи охьабоьхкуш бу конкретно. Так. Цхьа хаттар дай ас шуьга, хӀей, вай цхьа дела деш ма дуй вай. Вопрос ду шуна шуьга. Из КГБшников, из ФСБшников вреднее, зе деш алсам мила ву Украинан, дуьненан, Путин ву, я Гудков бохуш волу ФСБшник ву, Украинан гӀо доша бохуш волу. Путин Россия йогӀеш ву, фашистский Россия, а Гудкова и спасти егӀеш ву, йогӀа ца яйта гӀерташ ву. Царех зе деш алсам мила ву, хӀун аьлла хета шуна, алийша соьга. Вовша дийна ма детта шайш юкъехь дуьхьал, эр дац цхьа интернет чохь ма язде, хӀей нах. Уьш шайн болх беш бара. Путин, Гудков цхьаъ юкъ ю. Ну, Гудков ву бо, Путин ву бо. ТӀаккха, ну, ас зе динарг ца боху шуна ас, преступленеш алсам йинарг ца вуьйцу шуна ас. Иза-м хууш ду вайн, да, это безоговорочно. Тахана Путин ша аьлла и некъ хьа а лаьцна, Украина ша хьайоккхур ю бохуш волуш ву. Мобилизовать беш гӀаьскхий, арми дӀаяьлла Путин, йисана яц, профессиональный арми уже охьайиллина. ХӀинца хьала Росгварди, Мосгварди, мобилизованный, хьала лакхара цхьацца йисана офицерский состав, уьш йисана, шайн ма хуьлу бохкуш бу уьш, чу набирать беш. А Гудковс хӀун бо, а дуьне, мир, ООН, США, Англия, Украина, уьш Россия йогӀу гӀерташ бу. Ялх декъе, деа декъе, пхеа декъе бохуш цхьацца къамелаш деш бу. Ткъа цу юкъехь бойла Пономарёви, Гудкови, Фейгини, Кутаеви нах бу. Цхьана объединяться а деш, будущее России муха хир ю, хӀинца переходное правительство шаьш ду аьлла гӀерташ бу уьш. Путин уничтожить веш хенахь, хьалочу чувуллуш хенахь. Я уничтожить веш ву шуна Путин, я чувуллуш ву шуна Путин. Цхьа а шеко йоцуш. Кадырова, ну, почти 100% уничтожить вер. Кадыров вина ца Ӏаш, цунна гон беш бу, и шел КГБшникаш. Ну, уьш Путинца бийр бу. КГБшникаш шена дуьхьал беш. Потому что и Гудков вара шена угроза го Путинан. Потому что Западу Гудкован ставка яхь, по-любому Путин Слободан Милошевич санна дӀавала везаш ву. Это всё проходили, уже как по нотам хьадохуш хӀума ду хӀара. Кхузахь кхин хӀума хийцалур долуш дац. Иза 100%, ну, цхьа дуьне дӀа а даьлла, землетрясениеш, катаклизмаш, къа а де цхьа хила-хила дӀа ца далахь, 99% хир долуш хӀума дуй. Царех зене мила ву, вот, на наш вайн нохчашна боху шуна ас. Но украинцашна боху, дуьненна боху. Гудков ву Россия спасти ян гӀерташ верг. Я и Путин ву, ша бохучун тӀе цуьнан юхавала меттиг ма бац, он и так труп, или в тюрьму он сядет. ХӀун ду, муьлха ву царех? Вот хӀинца йолу ситуация. Алийша соьга, аьтту балахь. Самый опасный верг Навальный ву в будущем. Дера, боьха хӀума ю Навальный, страшно, и причём абсолютно необразованный, бича ю-кх иза. Чисто хьала цхьа москвич дукха хуьлура цигахь, деша а ца хууш гӀаьскхи маттахь. Просто прочитать не могли. Ну, хӀара цхьа жима деша хууш ву, вукхарел. Хьан дийр долуш ду и тов? Хьан деш долуш ду цигам уже, хьан дийр долуш ду. Самуэль моьтту суна, гӀайрулла. Россия спасти ян гӀертарг ю-кх. Вот, ангел. И баккха аса. Вам ши и ву, цхьа шико. Аса-м зе опасен больше. Путин уже всё, крест. Цунна уже коьртехь йиллина зелёнки царна тӀехьаккха йолуш ю шуна. Слободан Милошевичага шаг за шагом, жим-жим хьайогӀуш хьаегӀар шуна шайга. Цкъа Босния-Герцеговина хьаяьккхар, Косово хьаяьккхар, кхин хьаяьккхар, юха шай сербаш хьа а лецна, Югослави дӀавелар шуна иза. Ой, Гааге дӀавелар шуна иза. Цу чохь кхел йина, цу чохь гӀазкхаш чу а бахна, довша а делла, цига чохь велар самоубийство, я дӀа, я кхаьршаш, лечение тово аьлла. ДӀовш а малийна вийра. И бохург ду сан, вай кхетар дац долу хьолах. Вуьший оьгӀазло борчохь гуш ю тхуна Навальный. БӀаьрг чохь гуш ю. Навальный, он быдло ю, самый настоящий гӀаьскхи быдло ю Навальный. Иза вообще Ӏедале вогӀур вац ас, ну, быдло ю кхе. Нам не нужно строить дома в Чечне, нам нужно получать западное образование нашим детям. Мартин, Ӏалелай ма нийса боху хьайна. Оха вай нохча хьоьгуш долу къа дуй, кхузахьара копейкаш гулайна, сех цӀа а бахана, цӀено а дина цигахь бакъо а хойшан. Ю как раз и дина волуш а цхьа лазар кхийти, ю больницан ахчанаш дийхка деза, ю валла лейга эц кешнаш дӀа а вуги дӀавуллу, короче. Берашна вкладываться дан деза, образование вкладываться дан деза. Цу образование, аш цу берана, хӀинца 100 тысяч евро долу цӀено дийриг, например, дац? Вот и до хьадеш, 10 шарахь и хьадеш по 10 тысяч долларов, евро дӀа а кхоьуш хьадича 100 тысяч ду. Цу 10 шарахь шайн берана аш и 100 тысяч образование вложить дой, дика массарна аьтту бацахь и вложить дан. Цхьаъ юкъера хьа а ваьккхина, дика доьшуш верг. Ну, конечно же, ну, вукхарна дола дан деза хир ду цо, но вуьша, тем более кхузахьа даже ахча дилла а ца деза, школа, университет, кхузахь Германия бесплатно ю. Оцу берашна вкладывать дой, и шу пенси ду шуна хӀенах хе. Шуна кхин цхьанна хӀуманна сагатдаш, шу аш через 10 лет, через 15 лет, дан а дина дӀахӀоттеш долу цӀено дуй, 100 тысяч а делла. Аша вложить 100 тысяч, 150 тысяч, 100 тысяч, шайга далуш те, хӀумма ца деш, дан ма дац и 100, ну, къа а хьоьгуш, ца юуш, ца молуш, ца вуьйш, ца хӀоттуш, болх беш, буьйсанна беш, полулегально беш, ахчанаш гулдо кхузахь наха. Шайн цӀа цхьа хӀума дӀанисда, шен цхьа чу ваха, ваха, хӀума хилийта хезча. Аша цу берана вложить-дича, цо ши шо, кхо шо дале, цхьана шарахь шуна миллион доьхуш долу цӀено дийр ду шуна. Болх а беш, дӀа а вагӀахь. Я и 100 тысяч доьхург дийр ду шуна цо. Шу делла дӀадаллалц, шу уже здоровье дӀа а яьлла, шу кӀелдисанчу хенахь, шуьга хьажа а, пенси хьажа а, лелада а, нахана а, шуна а, махкана а, массарна а пайда хир ву. Ас, хьажа, делла, хӀинца цхьа хӀума провокаци ийца, хӀинца ахь муха дерза ду хӀара, ас боху, нехан цӀенош дала, дӀавала, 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 ас ца боху нехан цӀенош. Али, лай ма хаза. Да, вуздойла дечари цӀенош. Ас боху, надо пенсию укладываться, ну, и своё будущее, и пенсию, условно боху ас, да. Аслан Кадыровн кӀант Путиница встреча лаьцна хӀума хаьа хьуна? Цхьа кхин цига хаа ца хаа кхин деха хӀума дац, Путине поддержка ю гойтуш, время от времени йохьуьйтуш сигналаш. Кадыров пропал, Кадыров это, Кадыров то боху. Иза еш шайн внутридворцовый трюкаш ю. Хьа а валийна, дӀа а вада, там, ну, цхьа даржа, цхьа хӀума а хир ду цигахь. Старт какой-то политический, Гитлер-Югенд бохуш ю-кх цхьа организация. И Гитлер-Югенда, когда уже всё было плохо, защита Берлин ларъеш хенахь, 15 шой, 16 шой, 19 шой, 18 шой кхаьчна долу бераш. Гина хир ду-кх шуна Гитлеро ара а волуш беташ цац. Куьг Ӏуьттуш бе, йоьттӀе, къамел деш, молодец бохуш, цара чу хихкина бу. Баккхийнаша бовда. Воккха мел хуьлу а, цуьнан уже хьекъал хуьлу. А жима мел ву хӀуманах кхетаза верг, иза использовать ву атта ву. Цуьнга цхьа а пропаганда хӀума тӀе а ца кхочуьйтуш, цхьаьна чу а вулли, ахь цунна бу дика хьалой, родительшкара хьа а воккху иза. Зарплата а лой, кадетский университет, школа, иза важа а. Вай уже Нохчийчохь, ас хьалха а дийцина иза, масийтта бутт хьалха а дийцина ас иза. Вай Нохчийчохь уже бераш, несовершеннолетний бераш уже дӀа а яздеш, кечъеш ду. ТӀаккха вай путинский президентский программа ю, цу программа юкъе бер доьлчу хенахь, чӀогӀа ахча а ло, хӀара а ло, важа а ло аьлла бераш хьа узийр ду, юкъа узийр ду. А и бераша выбирать деш дерш, не умный дерш, а физически крепкинаш ду цара хӀинца хӀорш дерш. Юха тӀаьхьа ма умный вуй, школа дика яьккхиний бохуш, цхьа хӀума хир ду. ТӀаккха и кӀант хир ву по потомственноши некъ дӀавуш, цунна хьаваьллина. Хир ду. Но, в принципе, и сурт вайн гайтар, вайн гайта ца гойтуш, Путин цига ца вохуш дан йиш яра. Ну, и кӀанта вес хьала а йоккхуш, цу кхечу берашна хьалха дӀагайта, Путиница хила ма вара, хӀара ву бохуш, цуьнан авторитет хьала а йоккхуша, массарна сигнал йохьуьйтуш, что Путин поддерживает семью Кадыровых до конца аьлла, еша шайн хадийш ю-кх цара. Кечъеш хӀинца хьагарехь, иза хила дезаш дара, по логике развития событий. Они будут хӀинца массовый защита, переход на военные рельсы, там, воевать там до последнего солдата бохуш, иштта и хӀума цу тӀе долуш ду, и цу тӀе дерар ду. Москва чара дӀагӀо боху ас. Боьрша нахе выехать дан аьтто болчуьнга массанхьа выехать де боху ас. Валалуш верг кӀелхьарвала боху ас. Уй, украинский арми чу еъча, цунна сопротивляться ма де боху ас. Массо а, но цхьа хӀума ду, шайн дагара ма хаийта боху ас. Дагара ма хаийта. Ни в коем случае. Мел чӀогӀа провокаци я, хӀуъа да, дац, дагара ма хаийта. Дома в Чечне пока строить нельзя, да. Ас и хӀунда бара хаьий хьуна, я и Тузик Закави тунц берт вах кийча хилар, иза вообще пал бу. Ас и хӀунда бара хаьий хьуна, я Тузика Закави тунца берт вах кийча хилар, иза вообще пал бу. Уьш шаберш цхьаьний берт гӀур бу. Цхьа а шеко яц. И шуна гур ду шуна. Вай гӀелделла вай къам. Вай маьрша довла деза, вай хӀинца берт даккха деза вай аьлла, и къамел долеш, уже долийр ду, дуьйцуш ду, дуьйцур ду. И они объединятся. Просто нам нужно будет согласиться, вай Ичкерии признать яйта, что они договариваются войти в Горскую республику, Руслан Кутаев во главе, или Руслан Кутаев тӀехьа цхьа персон гучуьр ю, там, например, какой-нибудь Апти Алаудинов хуьлийла иза, я Магомед Даудов хуьлийла иза, Кадыров, бакъдерг дийча, это тоже списанный материал ю. Апти Алаудинов, Магомед Даудов. Магомед Даудов, бакъдерг дийча, вала мега, он в войне засветиться дина цо, но военные преступления шу а замешан вала дац, хир дац, ца хила мега. Иштта, короче, сейчас будут большие игры, гур ду шуна. Вай проблема, вай задача, вай Ӏеха ца дайтар ду-кх. И всё. Муха дац и хӀумаш, гӀоза дойла цаьрга цӀий, так, хӀара варара. Так, привет из Португалии, привет, да. Тэ отлично провели эфир, 90 минут. Шен ден динаг цунна дагадоуьйтуш хир ву-кх Путлер. ХӀан-хӀа, вац. Вац. Хотя могут пустить расход, дуьйгӀан. Хьо Арцу Чимоевли тӀаьхьенах ву боху, бакъ дуй боху Лимда Ахмадова. Лимда Ахмадова, хьо язъеш хенахь, и Арцу Чермоеви фамили Чермоев юй ойла йирий ахь, бакъдерг аьллахь соьга? Или просто хьайн отрабатываешь 30 серебряников? Сан фамили Арцуев ю, а вуьйцурш Чермоев ара бу. Орц ву а вуьйцург дуй Чермоев. Цундела цкъа нигга ойла еш язделаш тӀаккха. Ну, хотя шу образованных ца хила мега, нанимать беш бац. Ну, бывает. Асан, помоги мне перебраться из Германии, возьми меня к себе на иждивение. Мегар ду, сан цициг дуьйна лелаш, тӀаккха цициг санна, хьо реза вала хьан уьцу кхо. Ас Навальный царна барт баха. Навальный, какая нам разница, хӀенах, хӀе, вай нохчий, вай гӀаскхаш царна цхьа хӀума хила йиш яц. Вай гӀаскхаш царна вай хуьлий, вай любой гӀаскхи, вай независимость елла, вайна хьалха бехк шена тӀелаца кийча воцуш волу гӀаскхи, а ишттанаш бац, за Украину болу Гудков вар, Пономарев вар, шаберш шайн къамкъарга лаьтташ, шайн легаш лаьтташ хенахь бен бац шуна уьш. А до тех пор они нам не дадут вай шайн лаццалц. Поэтому гӀаскхашкара вай жоп де дезаш ду 300 тысяч вийна волу сагах. Это задача номер один. И задача вай еш яцахь, вай мел лелош дерг туфта ду шуна. Цхьа а хӀума хир дац шуна кхунах. Юридически бух хир бац шуна вай государственный. Потому что вай цигахь Навальный, Авальный, Кутаев, Фейгин, Гудкови аьлла вай дуьйлалой, Илларионови, важи, важи аьлла вай дуьйлалой, они имперцы, уьш имперцы. Значит, вай жоп ца доьху шуна 300 тысяч, вайн компенсаци ца ло шуна хьал, хьаькамашна цхьа хӀумаш кхийса мега, цхьа лой бош, имитация деятельности, цхьа хӀумаш леладан мега цара, хьаькамаш бу бохуш берш буй, Кутаеван царна хӀума кхосса, хӀума кхуссар ю, скорее всего. Иштта цхьа хӀума леладан мега, вай под влиянием России тӀехь дуьсуш ду шуна. 300 тысяч сага вай жоп доьхуш дац, цхьа копейка лур ю вай, нам копейка не главное. Главное наказать виновных. Копейка идёт на втором месте. ХӀунда аьлча вайн триллион долларов ахча дала дезаш ю. По разным оценкам, триллион долларов Россия ахча дала дезаш. Цундела это очень важно, вай и долитар дац, вай ницкъ кхочу. Но и момента йийцийша. Первое военное преступление, наказание преступников. Цунах вай жоп дезаш, тӀаккха ю вай нация, тӀаккха ду вай лелош дерг дош, тӀаккха ду вай принципиально къам, вай лелош дерг, вай дерш а дац, тӀаккха вай чӀир цӀа йогӀу. Вай динчу хӀуманна. ТӀаккха мы дальше можем жить и развиваться, и дружить уже с новой Россией, потому что уже они нам выплачивают компенсацию, наказали виновных, Слободан Милошевич. ДӀа муха вигара Гааге, иштта дӀа а луш, короче, ша волу преступник, Гааге хуьлийла, Украине хуьлийла, Нохчийчу хуьлийла, башло яц. В остальном случае вай наказать ца бо шуна преступник, в других случаях вайн предлагать деш ю. И цхьаъ ду шуна, шолгӀа дерг тӀом бина мел верг, тӀом бина воцучо подумать делаш, шайн эго хьалха а теттина, да, цӀа а дахана вай хӀинца Кадыров дӀаваьллачарна, дӀа къовсар ду-кх вай власть бохуш цхьа демократия, там туда-сюда. Первое время даже это будет, свобода слова будет, демократия будет, нах ца байа мега, кхин а хила мега. Но вся суть КГБ, сеть КГБ, иза юьсур ю шуна. ТӀом мел бинарг цхьа шанс йолуш вац шуна. Ша вега, наоборот, шу гучудогӀур ду шуна цу хӀумано. ТӀом бинарш кхузахь дӀа а лой, чӀан цӀа бо йиш йоцуш кхин а Ӏаш берш буй, хӀинца со цӀа ваха мегар ду аьлла, цӀа ваханарг вуй, иза выявить вийр ву шуна, уничтожить бийр бу шуна. По одному веш, по два веш, по третьему веш, потому что там много крови. Шайх вай, шайна и дуьтур доций, они это знают, и они нас будут уничтожать. Иштта хир ду шуна иза. Цундела вай позиция чётки хила езаш ю. Никаких русских, в принципе, ничего не меняется. Какие были требования? Наказание виновных, возмещение ущерба, наказание виновных. И цхьа требование ю, цхьаьна йогӀуш ю иза. И полная деоккупация нашей страны, проведение выборов и так далее. Через закон люстрации. Цхьа сага гӀазкхи Ӏедалца, советский Ӏедалца, российский Ӏедалца болх бинарг Ӏедале ван йиш йоцуш закон даккха деза. Пока принять дина далахь а, дац а, то Литванаг хьаэца йиш ю вай и закон, вай къом, вай гражданский общество дуй, вай цу хӀуманна реза хилчарна. Закон о люстрации. Кто работал на Россию, кто работал против чеченского народа, иза Ӏедале ван йиш яц. Ша и доггара шен къоман сагатдеш валахь, цхьана агӀо цу юкъе нисвелла иза, болх бина цо, кхин цхьа а цӀий а дац цунна тӀехь, цхьа а хӀума ца дина цо. Он хаза а хеташ, йистхилавала веза иза. Зарплата кхечанхьа лаха деза цо, бакъдерг дийцича, и цхьа минус хир ю цунна. Но в любом случае, новый хьадогӀуш долу нохчийн Ӏедална ахчанаш лечкъадан варианташ хир яц шуна. Коррупция хир яц шуна. Цуьнца борьба хила езаш ю шуна. Цундела хӀинца Ӏедале вогӀу ван гӀертарг вуй, иза ша ахча доккхур ву аьлла ван ца веза. Ахча догӀур ву аьлларг ша боьха хӀума, ша ямарта юй хаа деза. Боьха хӀума ю ахча даккха вогӀуш верг. ХӀинца долу хьоланца. Он должен, шен зарплата а хила деза, хьаькам бала а ван, шен цхьа хӀума хила, но коррупция и бохург ду вай дуьйцург. Закон о люстрации, амнистия для всех наших военных, всех. Против России тӀом бинарш, царна амнистия еза. Они должны попасть под амнистию. Уьш хӀинццалца террористаш, бандиташ, убийцаш, дерг, доцург тӀе а кхуллуш, юха цхьацца йолу историяш юкъе а бухкуш, использовать беш. Необразованные, молодые в то время особенно. Западу, дуьнено предать бина, дуккха кегарш бина. Ткъа Западу шена ма дой хӀумаш прощать. Ша лелийна хӀумаш а цхьацца хӀума замечать ца деш, хӀума нисдеш ду. Цундела вай а вай хӀумаш вайна прощать дан деза. Вай защитникаш бу уьш. Цхьацца хӀумаш дийлина. Да, бехк боцуш цо саг ве, гӀаьскхашна тӀе болх беш воцуш волу сагани, хьал цхьа хӀумаш цо леладинехь, тогда он должен уже этот сложный вопрос из решать дан деза цо. А вуьшта гӀаьскхашна тӀе ара а ваьлла, милицехь хилла, кхечанахь хилла, цунах я всё понимаю. Но чӀираш боху хӀума иза юххе дӀадаьлла, царна амнисти йоху. Потому что гӀаьскхашца а ваьлла, нохчий байинарг вуй, цуьнга чӀир вай егӀа дуьйла да, вай дина истори нохчий къоман, 400 шарахь гӀаьскхаш вай дайана була, гӀаьскхашца ма вуй, и чӀир тӀаккха цунна предъявить еш. ТӀаккха тайпа тукхам дуьсур дац цуьнан, цунах жоп даллуш верг. Иштта дӀадолалахь иза дац. Цундела чӀираш и хӀумаш дита а дитан, это люди государственные, солдаты, воины, из важа. И момента нисве еза. Только так мы придём к тому, что вай нохчий чу даьхча, вай маьрша дехар ду. В противном случае вай цхьа Ичкери бу аьлла, цхьа берта а дахана вай цхьа иштта хӀуш-пуштал дина, потому что щас такое время, нам КГБ предлагает вариант, надо взять этот вариант, потому что мы останемся ни с чем. Дарже юкъе гӀур ву со, хӀара а хир ду, амма тӀом бина и вацахь, кхерам цунна бацахь, всё, он может спокойно войти. Цунна бан а бац кхерам дац, какое-то время, ю КГБ-но юкъера аьркхуш сар ву и, я замочить вийр ву. А тӀемалой цхьа юкъе хӀума хьакхвелла, къахьегнарг, всё, у него нет шансов. Сразу ца хилахь, потом. Цундела мы не построим государство. Так государство не строится. Вайн йоккха проблема вайн кхаьчна. А иштта раз, раз, я тут это быстро получится. Не получится. Так не бывает, так не работает. ФСБ юхийта йиш яц. России вайн ахча дала дезаш ю. 300 тысяч саг вийна, вайн фамилияш хаьа, церан цӀераш ю. Путинан тӀера дӀаболабелла, Патрушевн тӀера. Уьш шаберш болуш бу. Вайн юкъера бу бохучеран, одиозначеран фамилияш йолуш ю. И не только это Кадыровы. Цхьа Кадыров, Кадыров, Кадыров аьлла дуьйцу вай. ХӀан-хӀа. Велла волу хӀинца дуккха йоцуш Хасбулатов, Завгаев, Кутаев, Россия царна, Кутаев судинца а со Масхадов правительство юкъахь хилла. Цундела иштта первый тӀом болуш, Ӏадуьту вай пока. Не будем об этом говорить. Но факт остаётся фактом. ГӀаьскхашца мел хилларг Ӏедале ван йиш яц. Преступление йинарг, цо преступление лиза. Закон о люстрации, это не значит, что ша вега, и закон юкъе ванага вийвийш вац. Вац. Просто он не допускается управлению государства. Кхин хӀума дац цунна, ограничивает его в правах. Цуьнан просто, например, депутат ван йиш яц, юртда ван йиш яц, юрт молла ван йиш яц. Кхин, цуьнан шад момент чу цигахь. Это другое. Масала лелийна ду, вай придумать деш хӀума дац цигахь. КГБ избавиться деш, Литвану, Латвину, Эстонину, Польшину, Чехину, Словакину, дукха пачхьалкхаш дина ду и хӀума. Украинано ца дина иза, вай а ца дина иза. А и дан дийш ду, и ца дича цунах хӀумма хир дац, всё, туфта. Так, ас дӀалуьстичун. Нах хьийзинарг шен ден маре вахийтийш ву. Закон царна, орстхо, закон царна. Так, аса хӀара кхуза дӀаеана со. Окху чу хьовса вай, давайте. Давай, аша язъе, аша комментарияш язъе, обсуждать, чӀогӀа дика обсуждение хьаюьйцуш ю шу, отлично, парни. Гудков враг пострашнее, Саид. Вот и хетта суна. Я за Путина до последнего, Иванна, мо Саид. Вот суна хетта, Путин явный, Гудков скрытый враг Украины. Совершенно верно. И Ичкерия, да. Жижигалнаш ду и лад гӀертош босу бара. Да, я жижигалнаш ду и, я шай там кхи хӀум употребить йой. Так, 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 Дион. Земля бетоном пуго. Так. Гудков, Навальный сохранить и реанимировать систему правления хотят. Да. Путин мила ву хууш ду, Путинга Ӏожалла кийча ю. Амма Гудков, Пономарёв, Илларионов, Фейгин, уьш массо а вайн маршонна а, вайн къоманна а уггар а кхераме бу. Уьш керла демократик федераци долу луьйш бу. Абсолютно, Чирей, ты очень хорошо формулируешь, ты он. Тебе надо больше прилагать усилий, Чирей, президент Джохар Дудаев. Кстати, и хьаникка юн чӀогӀа еха дац. Асан, как думаешь, политики Украины не знают, кто такой Гудков, что ожидать от него? Сун уверенно ву со царна хаьа мила ву, хаьа муца КГБ полковник отставки ву бо, сотник волчу веача, генерал ву, сотник цуьнга аьлча иза а цунна мага мегаш, они разговаривают, хаьа дера, мила ву хаьа, ша дерг а хаьа, но они надеются, хороший КГБ против плохого КГБ. Слободан Милошевич издать, чисто русский история ю иза. Цаьрга ша дерг дика дӀадоьдуш дуй, цара, у, айвай лело. Ша дерг дӀадуьгӀу дуй, пес кхерайолуш ма ю, а кхара саботаж йо. Они начинают не слушаться, не подчиняться, и в конце концов ямартло йо. Клясться, дой, дой, дой. Цундела лелош ма ву Путину Кадыров. Потому что нохчий преданный буй хаьа царна. Нохчий и шаьш цхьа хӀуманна тӀехь бохуш хилча. Ну, в этом случае, там, я думаю, будет ошибка. Но в любом случае, суна хеза гӀаскхашкара нохчий чӀогӀа преданный бу. Ну, преданный наш хӀара санна берш бац, кхинаш бу. Поэтому иштта надежде хи хир ву-кх Путин, что его Кадыров не предаст его. Цундела, я думаю, Украину устраивает любой вариант, хӀинца долу хьоланца. Движение хилча, движение жизнь бохуш бу-кх уьш, дац. Аслан, самый опасный человек является тот, кто говорит правдоподобную ложь. Это хадис пророка Мухаммада, мир ему. Совершенно верно, совершенно верно. Любая ложь опасна, но правдоподобная она тем и опасная, правдоподобная йолу дела. Явная ошибка, сразу гучу ма боле. Иза Гудков, иза дикачу гӀаскхашна, малхбузена гарза олу аьтту хила, вайн къомана маршо гур яц. Совершенно верно. Это новый тип старой русской технологии аманат. Аслан, они уже поняли, что название Горская республика слишком палевно, и начали жонглировать его с Конфедерацией Кавказа. И если в Украине их не поджарили, они бы с ними вели бы себя так же. Да, совершенно верно. Обама бари уьш иштта украинца. Конфедерация Кавказа юй церан название? Юй? Конфедерация Кавказа. Кутаев Русланина ку яра название, дагайогӀу шуна? Конфедерация народов Кавказа яцара цуьнан. Может, просто уже Горский республик цкъа чу а кхоьссина, а потом раз и переключили. Горский республик аьлла, юха правопреемник цуьнца, Конфедерация народов Кавказа аьлла, и просто перешли уже так, на медленном огне, но в ускоренном темпе. Привыкнуть ца дойтуш вай. Иштта дуй теша? Да, у меня параллельно в Ютубе идёт стрим. Так что я и там, и там, да. Любой россиянин, он враг Кавказа. Любой россиянин, он враг Кавказа. Массарна хеташ далара Аслан Грозный иштта, амма бу. Так, если бы Украине их не поджарили, они бы с ними вели себя так же. Да, да. А ю кандидат ах ю, значит, ничего не произошло. Цхьа хӀума дац цунна. Ничего палевного. Уже нагло хьабахьадеш дон. Там уже никто не скрывает. Ца кхеташ вега, ну, уже кхуза висан ву мотташ вац со. Поэтому чисто шай уже прямо говорят, Кутаев гур ву шуна, хӀинца Янгулбаев вар гур бу, уже эрна ма ца балира цу иштта цига. Ша охьаховшан, ша уже всё, вай къам, вай цӀа даха деза, юха цхьа къамел дийр ду шуна, вай чӀогӀа халонгахь, вай чӀогӀа хала доккхуш ду вай, хӀинца вай вовшах а кхетта, вовшийн къинтӀера дойла, хӀара дина, важа дина аьлла. ТӀаккха и ца лууш вега, со хир ву шуна первый. Я массо а къоман, короче, гӀо болх беш вега, и ша вега вийнарг. Окхаза Берлинера саг санна суна мехкан неӀалт кхайкхаб, охьаховшар бу шуна. ГӀаьскхи разведкан тӀе ас болх ца бича хенахь суна мехкан неӀалт кхайкхабеш берш буй. Цара, короче, хӀара по-любому, хӀара вара саг дӀасаца веза, дӀаваккха веза, короче, аьлла. Шай иштта цхьа хӀума дуьйцур ду-кх шуна. Но я не один, да, нас много. Дала мукъалахь, нохчий харцонна тӀе товжуш вац. Дала мукъалахь. Не может это пройти, не верю я в это, не может чеченский народ разочаровать так меня, де он. Аслан, со кхечу так, тхуьга ладугӀа, массаьрга а ладугӀу ас. Криптоман, и евро-ичкерийцы аьлла, язъеш ву и тунгус бохург вуй, евро-ичкерийцы бац шуна, и гӀаьскхи термин ю шуна, евро-ичкерийцы. Иза кху чу а вогӀуш, вайна гӀаьскхи Ӏедал деза, гӀаьскхи цӀа жиш яц баьрг ву шуна и соьга. Запомнить вийлаш, вайн иштта ца хилча, вай бертахь дегӀар дац, сильная рука нужна баьхнарг. Цундела цо дуьйцуш дерг ши соответственно направление йолуш хӀума ду шуна. Те болх бе бохура вега. Бохура де. Цара хӀуъа лелада Кадырова дӀахьокхур йолуш ю-кх. Минкаил, дӀахьокху, дӀа по-любому хьокхуш дера бохкур бу уьш. Просто дальше что? Задача не просто Нохчийчохь долу Ӏедал разрушить. Оцунах кхетийша, иза ду оцу ФСБ стукачо Тумсовс дуьйцург Кадыров вуьйцуш. Задача не просто кадыровский Ӏедал, это марионетка. И вообще из себя власть яц, власть, независимая власть, шен цхьа воля йолуш власть ю. Ар власть яц, это марионетка. Наша задача и задача Украины, дийна биса гӀерташ балахь, победа яккха гӀерташ балахь, разрушить власть ФСБ в Кремле. Кхин и ю шуна, и дӀаяьллачул тӀаьхьа цӀог дӀадер ду шуна, цӀог ду шуна, Кадыров цӀог ду шуна, кхидерг цӀог ду шуна. Мелкъне буй, корта бу вайн безарг. И дӀа ца долий, вай мел лелаш дерг хӀинца момент ю-кх нисъелларг. Если мы его не используем, мы просто профукаем всё, понимаете? Просто цхьа хӀума доцуш дуьсур ду-кх вай. А поменяется условия содержания. Тюрьма чохь дохкуш ду вай, арадолу шанс хӀоьттина вай. Мы говорим, и надзиратель дӀа а ваккхий, кхин надзиратель хӀоттий. Цо вайга кхузткъа прогулка а йойтур ю, может, баланда первое время, свобода, вистхила, перестукиваться, да. ХӀума хир ду, но потом всё, закон, хьо тюрьмахь ву хьо. Россияра аравала везаш ву. И ю вай задача. Цу тӀера вала мегар дац. И ю чёткий позиция хьалаца езаш. И хьалаьцначул тӀаьхьа бе, цель не будет достигнута. ТӀаккха бе хуьлуш дац вай арабаьккхина, вай вийна волу 300 тысяч, тӀаккха бе вайга жоп ца дехало. Суна, шуна бакъдерг дийца ас, юха а, хьалха а аьлла ас. Суна вай независимость, вай и 300 тысяч доказать ца веш, и хьийгӀа а ца деш, вай цкъа независимость хьа а яьккхина, хӀара дина, важа дина бохуш. 96-й годехь Масхадовс договор цуьнца, Лебедица подписывать деш хилла, тӀом сацеш хилла. И иза практически дика хӀума дацара-кх иза. Капитуляция ца олу ас цунах, дика хӀума дацара-кх иза. Ма-дарра аьлча, дац. Ну, тогда можно понять, потому что в такой ситуации вай хьал уже шина шарахь тӀом бина къам гӀелделлера, кӀелдиснера. Сейчас мы просто им услугу окажем. Понимаете? Цундела нас это не устраивает. Нам нужно наказание виновных. Только после наказания виновных мы получим свою свободу. Наказание виновных ца дуьйцуш вай свободу юьйций, мы не получим ни наказание виновных, ни свободу. И 100% ду шуна. Сидя в стриме, ничего не получится. Но сперва было слово. Дала лардойла дагахь доцу хӀуманах тешам бекхах. Дала лардойла дагахь доцу хӀуманах тешам бекхам. Батл йо я? Ца йо ас батл. Как называется канал на YouTube? Канал на YouTube называется Аслан Арцуев, Human Rights Center Ичкерия, правозащитный центр Ичкерия. Я являюсь правозащитником. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, буьйстиг йойла аса, массера йойла кхо буьйстиг. Мадина, ва алейкум салам. Валлахи. Делахь шен вешина доверять дан зама яц, бакъдерг дийцича, зама дика яц. Но нам нужно что-то, Ӏад ийча ма ца долу вай. Аслан, барт бе ахь нахана. Я Аллах, я Аслан, хӀун деш ву, брат, хӀун деш ву? Аслан, с тобой за любой кипиш, всё будет Ичкерия, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, батл е цуьнца. ХӀун батл е, и ахчанаш дохуш, и суна интересно, да, цхьа хӀума дийца гӀерташ вала ас, чу волуьйту иза, конкретно цуьнан, далахь по теме вай дуьйцуш долу тахана. А так мне это не интересно, да, батлш, маттлш, да. Оьрсий украинхой дай бу Русь Киевской Руси, да? Русские признаны всем цивилизованным миром террористы. Совершенно верно. Маршо, гӀаьзкхашна хӀордкема. Оьрсий хӀордкеман направление юй иза. ГӀаьзкхий дика вуй ца къастош, гасите йиш. Иштта ца мега. По теме он так. По теме вацара иза, батл гӀерташ вара иза. Так, друзья, доттагӀий, вежарий, йижарий, вай уже 2 сахьт ду почти эфирехь. ДӀачекхйой, дӀаерзайо аса сайн стрим. Тахана дика болх бе аша массара, Дала беркате бойла шу болх. Короче говоря, кхана Дала мукъалахь гӀаьскхи маттахь стрим ю шуна. Ийс даьлча хила мега, бархӀ даьлча хила мега, хӀора ду вайн, как у меня со временем, сайн хене хьежа. Мац вехир вала. Не исключено, дела, не исключено. Аслан, суьйлаш кехаташ чуделла баха шайн статус депортированных народов ло аьлла. Вай поддержать бан беза уьш, признать бе вай махкара, шайн махка дӀабахийта беза аьлла. Ша и ца дахь. Шайн цӀа бахийта беза, хьуна бакъдерг деза. Но хӀинца и вай дийцахь тоже отвлекающий ю шуна иза. Вай пока нам вообще ничего не надо. Цель ФСБ, Кремль. Уьш бу военные преступники. Вай аца тӀера вай галдолий, вай отвлекать деш, вай тӀом беш дац, вай оккупировать бина бу мохк. Вай иштта карахь, окху цхьаммо вега ма-аллара, кхин даккхий хӀумаш долуш дац. Но мы можем говорить о наших правах. Вай праваша, вай вийна 300 эзар саг ву. И самое главное, после этого уже дальше пойдёт по нарастающей. ГӀаьскхашна тӀехь суд йийр йолуш ю шуна. Вай досье цу юкъе гӀур долуш ду шуна, вай кейс. 100% цу юкъе гӀур. И юкъе ца дуьйди, вай дагӀан кху дуьнен чохь дан хӀума дац шуна. ГӀаьскхашна Путинан тӀехь еш хилча. Ну, и юкъа а дагӀан, и болх дӀаболабелча, и контроль еш ду вай. ХӀунда аьлча Украинан дуьхьал тӀом бинарш судить беш, а Украинан дуьхьал тӀом ца бинарш а хӀинца Невзоров ву-кх. Один из ярых пропагандистов, тӀом болуш цу юкъе хилларг, гражданин Украины волуш. И судить вийр вац бохуш хӀума дийр дийца. Вай и нах кӀелгӀар ца болуьйтуш, дӀа юкъа тоба йиш бу. Точно так же, как чеченоговорящинаш, которые все были причастны к началу Первой русско-чеченской, Второй русско-чеченской войны, и нах юкъа бахийта безаш бу. ХӀинца даже уьш Горский народ республики еш бала, уьш цкъа Украинан дуьхьал топ кхоьссина бацахь. Это уже наша задача, и вай бан безаш бу, и вай бийр а бу. Вот шутов. О, далече наш мо, вот шутов. Алем гӀазна. Шин сахьта стрим еш гӀена, хьа чу вала, чу, батл богу ду. Охьа, гӀовши ахчанаш лой, лайк ваттой бохуш. И су интересно дац. Ши позиции юй, позиции. За ца вуй дон, специально для тебя, да? Позиции юй цуьн. Цунна даюьйтуш, юкъам лелхар шу. Я хьо вала мегар дон, чу а валли, нохчий къомах лаьцна хӀума хьо дийца гӀерташ вала, нохчий проблему решить муха йийр ю хьо дийца гӀерташ вала. Со дӀа ца вуьйту-кх, сайн вукху жима собар ду-кх ас. Хьа чу вала? Аслан цхьаъ ву баха кхара вохуш. Минутиш вохуш. Ча, батл е бо, батл бога, хьал цхьа вовшен цхьа ахчанаш хӀиттадеш. Цун смыслах кхеташ вац, ас кху чохь сан хилла, нисделла, и цкъа шозза вуду а ца вуш, тӀетаӀийна, йо, интерес йина хилла. Цундела вац, он хочет просто жима копейк йохуш, иштта къамелаш, ни о чём, суна цац, за что? Шу ду и ахча дала дезаш дерш а. Цунна луш, суна луш, цунна луш, суна луш. Это мне не интересно. Конкретно, хӀара кху чохь ваъ вац, приглашение эфир. Вот кхузахь ши зуда ю суьйгара йоуьйтуш ерг. Кхин сага вац дуьйна. Всё, цундела ца вогӀу сага, это неинтересно. Ва алейкум ассалам, Хьамзат. Массарна хуьлу дереза, массера буьйса декъале йойла. Да не призывал освободить ихней территорию Дагестана. После этого менты забрали её инвалида сестру. Со ца кхета, Магас 95. Мегар ду тӀаккха. Буьйса декъала йойла массеран, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Дала мукъалахь шадерг Ичкери хир ду шуна. Главное, вай Ӏеха ма дайта, шадерг дика хьадогӀуш ду шуна. Хотя есть нюансы дуьйна. Всё будет Ичкерия. Ӏадика йойла, Дала аьтту массеран а бойла, буьйса декъала йойла. Так, вай дӀайойъар.